Pessoal, dja-m ben ku nha live sobre o que está por detrás de contagens de voto des ileison li e também de corrupção feito ki ki dificulta transparência e também um resultado ki voz di povo ka sa speraba ki era kel absoluta la. Kel absoluta la é ka absolutu. Kela pa mi é un perda na dimokrasia di Kabu Verdi. Tudu algen ki sa ta entra live, purki nu ta fala di nozi, nu ta fala di Kaixa Ekonómika, nu ta fala di CNE, nu ta fala di creche, nu ta fala di Finísia, nu ta fala di ki di ki i Kinogós, nu ta fala di di militantis di MPD ki ku dinheru, ku bolsa, ku saku di dinheru ta distribui algen maleta di dinheru, ku konpra di konsiensia, tomada di dukumentu. Tudu kel-li Francisco Carvalho pâpia na se grandi mumentu di e anúnsia se vitória. E fla nu ten ki fala di un Kabu Verdi real i nu ka pode dexa skapa es situason li. Djentis tudu mundu pa konpartilha, ba ta konpartilha live, ba ta txoma mundu pamodi live é duru. I N tene entrevista di presidenti di nos, se maior preokupason, mpd ka, sen ki mpd perde, e faze kumunikadu na na jornal. Djentis, e suspeitozu, a. Nhos konpartilha. Pa tudu algen konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha live. N sa spera pa nhos entra live mais pamodi live é live viradu pa PAICV pa ba tras di tudu PAICV gosi li ta ser moda un pulísia di invistigason ou un Interpol pa auditoria di es ileison pamodi PAICV perde na mai Ulisses bai na bote algo ka sta reto também Santiago Norte kuze ki governo fai na Santiago Norte algo ka sta reto Santanton MPD rabida tataruga di ileison. Mpd ten ki ben pasadu pintu finu y tanben kenha ki da dinheru, kenha ki é responsavel di es dizastri na dimokrasia di Kabu Verdi. N ka kre ben odja ninhun pulitiku, Presidenti da Repúblika, N sa fala pa nho. Pa nhu ben fla ki ileison kóre ku normalidadi. Ileison ka kóre ku normalidadi. Nu sta li atentu riba di nhos, purki es ileison li foi un roubu konpletu. Grasas a Deus ki trabadju di nos tudu di Facebook ki nu faze au longus di anus, a volta di Francisco nu ganha nhos ku makakisa ku tudu. Ulisses Correia Silva, Si kre bu dizisti, si kre bu pidi dimison, bu ten ki ba tribunal, bu ten ki responsabilizadu. I pasajen di pasta di kes dosie di negosiason, dívidas di Kabu Verdi, obras finansiadu sen obra. Dinheru ki dipiladu di tudu todos a manera, tortas a direita. Mpd, kuadrilha di Sissoco, es faze di stragu des ileison li, purki Francisco. PAICV ta ganhaba ku maioria kualifikada si ka tinha tudu es makakisa ki grasa Merka a nos nu salva PAICV di o Kabu Verdi di un dizastri purki mpd é ka partidu di faze ninhun koligason ku mpd. Abo ki dia ku ta faze koligason entri un lion i un kuedju? Es ta fika na mesmu jaula? Ó jakaré ku galinha, bu ta poi jakaré ku galinha na mesmu na mesmu jaula? Nhos konpartilha, xamen konpartilha pa nu kumesa live. N tene Francisco Carvalho ta papia sobri u ki ami N sa papia li. Ami é keli ki N ten adimirason pa Francisco. Ma nu ten ki ben pega Francisco pa nu abrasa Francisco pa nu pode ba faze tudu kes auditoria na Cabo Verde. É la ki sta dinheru di paga skola pa kriansas, pa pa formason teknikus i pa universidadi. É la tanben ki sta pa paga senha di ospital, kama di ospital, pa mininu pari, pa midikamentu, é la ki sta. É la ki kel bilheti di 500 skudu, é la ki sta. Na guvernu di mpd, tudu kes dinheru ki es toma son bilhons. Un guvernu ki ta poi dinheru na mon di algen irresponsável pa distribui na tudu kutelu. Bu ta klaru ma é dinheru ki nunka mais akaba. Sinhor Olavo Correia, Abraão Vicente, Isa, Beta, na kampanha, kar ku dinheru ta da algen. Tanbe nu tene nozi go, nozi na ileison pasadu, na ileison pasadu nozi ka papia. Nozi ka papia. Tanbe na ileison pasadu ka podu algen na kar pa tradu di un meza pa lebadu pa otu meza pa fazedu meza na kintu andar sestu andar na otu sidadi algen nomi trapadjadu pamodi kuze pamodi ka tinha Francisco Francisco Carvalho ten ki responsabiliza tudu es fraudulason kontra kandidatura di Francisco Carvalho pa ka ganha porque kel é un krimi É ka ileitural não, é um krimi di Stadu di Kabu Verdi. Kel é um krimi kontra Stadu di Kabu Verdi pa instituison di Stadu. Pa tudu algen konpartilha. Djents, N ka tene voz dretu, ma N ta kontuina na live. N sta duenti, ma N ta kontinua. Nhos spera N konpartilha pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. N ta pidi pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li gentis pamodi N sta N sta un poku kansadu N ka ta pode faze kel interu di di mpd oji pamodi voz dja bai Oji N sta duenti ma N sta li xintadu ta faze es trabadju Tudu algen pa konpartilha es live. Txoma minis Txoma minis pamodi Dimokrasia foi asaltadu pa propiu mpd ki ta difendi pamodi es traze dimokrasia a Kabu Verdi. Mpd traze dimokrasia, ka el ki mata dimokrasia. Mpd traze dimokrasia bira ditadura. E Ulisses Correia Silva é o maior responsável. É da golpe na MPD, é ka dexa MPD bai pa um convenção sem elege um presidente, é da golpe na MPD. Kaba go, es ben da golpi go na kódigu ileitural. Ka ta tomadu ninhun midida. Óra ki kumetedu krimi, ten ki tomadu midida. Si ouvi krimi di kódigu penal, é pamodi ten tribunal. Kenha ki é responsável di tudu kes krimi ki kontise dentu des ileison? Gente, nhos konpartilha. Tag nomi más di algen. Nhos konpartilha. Pa tudu algen konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Subi-l más. Pa txoma minis, txoma minis. Pa txoma minis, Isa Costa diputada ta da dinheru na São Domingos. Diputada da nação. Algen ki sta na puder ki é bandidu. Algen ki sta na puder ki é koruptu. Kel-li ki é realidadi di país. Agora nu ben odja entrevista di Francisco, ok? Nu ben obi Francisco ta papia. Francisco ta txoma se esposa, ta txoma se filha. Francisco fla pa se filha fika tras di se mãe pamodi el ela é más altu. Kel-li ki é líder di família. Pa tudu algen asisti kuzê ki Francisco sa ta fla. Boa noite tudo cabo-verdianos ki sta na Cabo Verde, na tudo ilhas de Cabo Verde. Boa noite tudo cabo-verdianos ki sta fora de Cabo Verde na nos imensa diáspora. Hoje, de facto, é um dia extraordinário. Cabo-verdianos dja fala, democracia é si, é devolve palavra pa povo. E Kabuverdianus pasa un mensajen klaru. Kabuverdianus fla ma dja txigaba óra di nu muda jiston di Kabu Verdi, di nu muda perspetiva ki nu ten sobri konstruson di futuru di Kabu Verdi. Kabuverdianus fla kel-li i Kabuverdianus fla un otu kuza inpurtanti, el fla-l ku maioria absoluta. Dja nu tene rezultadu. Francisco fla, Francisco, nu sa ta ben kalkau tanbe. Nu ten ki kalkau. Francisco fla ki Kabuverdianu dja kansa, Kabuverdianu dja skolhe, ma Francisco, Francisco fadja. N ta mostra nhos na undi. Pamodi ten, nu ka pode kontinua sima nu sta, nu ten ki ten mudansa. I kabuverdianu mostra-l na maioria absoluta. Francisco, kabuverdianu ka mostra na maioria absoluta. Pamodi kel maioria absoluta ki sta la é un krimi ki kontise kóntra kódigu ileitural, kóntra roubus, falsifikason, tomadas di dukumentu, saki simentu, da beton, faze kaza banhu, da karta konduson, tudu loukura fetu ki da absolutu. Abo kel la kabuverdianu ka mostra kónpa di konsiénsia ki nogósiu abertu. Finisi abertu, kaixa ekonómika abertu, dinheru ta dadu torta ja direita, mala di dinheru, bolsa di dinheru, envelopi di dinheru pa tudu kantu. Kne! Metedu prusesu ki ne ka fazi nada. Meza abri 11, no, 10 i tal poku minutu pa 11 ora. Atrazu na más di 20 meza, otu duas ora, otu duas ora i meia, purki si meza ten 3 ora di atrazu ka ta abri meza. Nomi di algen trokadu. Algen di un zona podu na otu sidadi. Maridu ku mudjer dentu di kaza podu siparadu di duas ora di konduson. Francisco Carvalho, bu sta eradu. Kel absolutu la povu ka mostra. Povu ka mostra kela. Purki nho nhu ten ki trabadja na kel asuntu li pamodi nu ta obi Francisco ta papia mas pa frenti. Tanben, algen na Suísa, un kazal ô un sinhor ki faze vídiu, ael el ta vota tudu anu, es anu nómi ka sai. Es kuza li é lotaria, ka? É lotaria. Governo di MPD é ten ki pasadu pento fino. É li nu ka sa fala di venda di TACV, nu ka sa fala di kes la não, nu sa fala di eleição. Irmon di Olavo Correia, ki é Otávio Correia, tradu la di Portugal, di embaixada di Cabo Verde, djuntu ki Eurico Monteiro, Trazedus, es trazedu pa Kabu Verdi, aí el é metedu na nos. Eurico Monteiro, ministru. Ekipa di Nozi di palmanhan na kaza di Olavo Correia, na kaza di se mai na Txadinha. Fotu fetu. Ma N tene tudu li, N tene tudu fotu, prova, tudu. Francisco Carvalho, Kel absolutu ku fala é ka real. Bu ka sabe nen kantu ki bu ganha. Purki voz di povu é diferenti di ki tudu kanal. Francisco Si Cabo Verde, Francisco kel mi ki sa ta flau pa bo, si Cabo Verde era transparente, tinha lei ki ta funcionaba, bu ta ganhaba ku 78 ou 80 por cento di voto. Agora nu para. Francisco Carvalho, Lamai. La mai. Mai bu kumísiu staba banda algen. Kumísiu di Ulis ka txiga nen 200 algen. Modi ki Ulis ta ganha na mai? Nhos risponde-m. Algen ba buska Ulis na Portu, ka txiga nen 150 algen. Fransisku ku mundu di algen. Frans, Ulis bai na boti peska. Ulis bai na boti peska, Ulis ta ben na boti, Ulis ta ben na boti, Francisco ta ben na avion, ti kriansa kanta. Francisco Carvalho e PAICV. N sabe ki si PAICV ka obi ku voz di povo mais uma vez com todas as autoridades nhos moku di PAICV ki ta pensa pamo nhos sabe maior primeiro passo ki Francisco deve da é auditoria sobre es eleição. Si Francisco ka lonba auditoria sobri es sobri es ileison, kel PAICV la ka bali. Pamodi primeru koiza ki ta fazedu Pa bu pa bu kunpra un kaza bu ten ki ba faze un auditoria di kel kaza ô un karu. Abo ka ta kunpra un karu fitxadu na garaji sen bu sprimenta karu, sen bu poi mutor ta bai pa bu analiza tudu kiston pa dipôs pa bu analiza presu konparandu ku karu ku sprimenta. PAICV ka pode guberna sen un auditoria na CNE, na creche, na nozi, na tudu kes instituisons, kes algens responsáveis pa investigadu tudu algen ki el asalta un dimokrasia ki PAICV ganha. maioria kualifikada, mas ku muita pena. Ulisses Correia Silva foi um dizastre ti na dexa governo di Cabo Verde. Nu kontinua. Francisco Carvalho, modi ki Santiago Norte ku problema di menu Ku tudu prublema ki Santiago Norte sen kel via rápida praia Tarrafal ki ka fazedu pamodi ka ten obra. Modi ki Santiago Norte sen nada, Santiago Norte sen, Santiago Norte ka ten nada, Santiago Norte ka ten nada. Piskador na mizéria, agrikultor na mizéria, pastor na mizéria, rabidanti na mizéria, strada ka ten, enpregu ka ten, formason ka ten, ka ten nada, ka ten kais di peska, ka ten lugar, ka ten nada. Santiago Norte é vaziu. Nhos ten ki ser ki é vaziu. É ka ten infrastrutura, é ka ten un obra estruturante. Modi ki el ta ganha Santiago Norte? Kuzê ki sta ta pasa? Ten mas un kiston go. Francisco, N sta mostra-u sobri bu Francisco, N ta torna ripiti-l, Francisco foi agora go nu ganha go absoluto. Francisco, Francisco, N sta fla-u kel-li ka na mal nau. Ba kata kaskadju, kreiu ma abo ka ganha absoluto nau, abo bu ganha kualifikada. É la ki é pa bu ba garbati, purki é la ki sta puder di bu guvernason. Purki ku maioria kualifikada, bu ta lonba pruposta pa alterason di leis ô i alterason di konstituison kabuverdiana. É kel-la ki es tinha medu del. Gosi bu ka pode faze alterason purki propriamenti Francisco ki papia. Agora nhos risponde-m un kiston li, kantu la na nozi go ki N ta ben pega. Modi ki algen ta briga pa ba risensia kaba go abstenson ta aumenta? Abo ta briga pa risensia pa ba faze abstenson, nton bu ka ta ba briga pa risensia, bu ka ta pirdi bu tenpu, bu ka ta briga, bu ka ta faze vídiu, bu ka ta faze, algen ta ba risensia tudu géra di risensia pa kaba na abstenson, bu kre pamodi kel-li ka sta dretu? Djentis. Abo piskador ta ba mar pa ba piska pexi go e ta ben go e ta ben e ta ben ma pior di ki sima e bai. Nton e ka ta ba mar. Ka ten nun piskador ki ta ba mar pa ben sen nun pexi. Gentis, se bai un dia é un dizastri na el. Ma e ta kridita ku fe pamodi e sa pega pexi pa el traze tera. Agora mo ke bo bu ta resensia, bu ta brigadu, ta podu dilegadus, ta podu presidentis di partidu, ta fazedu tudu koisa pa representa krex, tudu kel problema ki pasa, difikuldadi, gera pa li, algen ta manipula ku tudu koisa a forsa. Ami N ba resensia, mi era resensiadu, pa N ka ta kridita na nada di Kabu Verdi. Es mi tinha dadu, sei la, risensiadu. Pur isu ki ami é risensiadu. Ami N ka sabe, N risensiaba 17 anu ô 18 anu atras. Agora go, abstenson más di ki votason? Francisco, bu sta eradu. Nu kontinua ku Francisco ta papia. Nhos obi. Cabo Verde, na tudu ilhas di Cabo Verde. Boa noite tudu cabo-verdianos ki sta fora di Cabo Verde na nos imensa diáspora. Hoje, di facto, é um dia extraordinário. Cabo-verdianos dja fala, democracia é si, é divolve palavra pa povo. Pa povo. E cabo-verdianos passa um mensagem claro. Yeah. Cabo-verdianos fla ma dja txigaba ora Dja di txiga ora. muda gestão di Cabo Di Verde, muda di di gestão. muda perspectiva ki nu ten sobri construção di futuro di Cabo Verde. Yes. Cabo-verdianos fla kel-li e cabo-verdianos fla un otu kuza importanti, e fla-l ku maioria absoluta. Dja nu tevi resultadu. Maioria absoluta di Francisco é ka absoluta, é kualifikada, Francisco. Nu kontinua. Kabuverdianu fala di forma klaru, dja nu tene rezultadus, dja txiga rezultadus Stadus Unidus di Amérika ki sa ta faltaba, nton el é maioria absoluta ki kabuverdianus dja da paicv, dja da projetu Kabu Verdi para todos. Nau, nos i kne i mpd ki da absoluta. Kabuverdianus ka dau absoluta. Kabuverdianus dau kualifikada. Ka bu ben ku ku N se pamodi abo é presidenti di PAICV, bu ta papia ku ku kuidadu. Oh, Lodovisco Vieira, es ta ba kadia mo ku kes algen ki sta volta di koisa. Mi é kela ki N sta na el, pamodi abo é di mpd. Abo bu sa ta difende kuadrilha inda. ki é da prova di kurupson. Lovis Lison Vieira a el é sanador disi. Pamodi é absoluto nau, nau, krimi é krimi. Investigason ten ki ser feitu, auditoria ten ki ser feitu. Li ka ten vida viva Francisco, li ten viva auditoria di eleison porque povo di Cabo Verde vota ku transparência. Organizason ki faze korupson ki da paicv absoluto porque klasifikason di es rezultadu é maioria kualifikada. É ka povo ka ba vota pa absoluto. Povo foi assaltado, foi roubado, foi manipulado, foi foi comprado, foi tudo pa ki Francisco Carvalho ka ganha maioria qualificada. Nós e CNER, creche, loja, até caixa económica, na onde ki Ministério de Família deposita milhões. Nu kontinua. Nton, nes mumentu é pa agradese. N kre agradese tudu algen ki faze parti di es kaminhada ki nu faze djuntu, tudu algen ki sta li djuntu ku mi nes mumentu. N kre agradese tudu algen i N kre manda un grandi abrasu pa tudu kabuverdianus. Nu tene a partir di gosi un novu Kabu Verdi. Francisco, nu ka tene un novu Kabu Verdi. Un novu Kabu Verdi, primeru é limpa kaza. Primeru é ba pega na krimi ki sta bo ka pode entra ku krimi pa bu ka resolve problema di krimi. Krimi izisti. Pa ningen ka fla-m krimi ka izisti, pamodi nu tene kaixa ekonómika ta da dinheru, vazedu live, nu tene finísia ki ki nogós pulísia bai la, nu tene i prusesu ki nhos mete na ki ne kexa ki nhos mete pamodi sa kunpradu konpra di konsiensia. Nu tene algen ki sa da dinheru, ki da dinheru, mo mo ki é pusível? Na undi ki dinheru sai? É dinheru di guvernu ki dadu, pamodi Ulis ka ta tra dinheru di se banku, Olavu ka ta tra dinheru di se banku, Abraon ka ta ba tra dinheru di se banku, Iza ka ta ba tra dinheru di se banku, Joana Rosa ka ta tra dinheru di se banku, Eurico Monteiro ka ta tra dinheru di se banku, Jacinto Santos ka ta tra dinheru, ka ten un sentavu ki foi uzadu pa konpra di konsiensia sai di bolsu di pulitikus. Kel dinheru é di guvernu ki abo bu ganha kualifikada ki ta ba sirviba bo pa bu dizenpenhaba midjor funson. É dinheru di Son Visenti, di fundu di, di, di Banku Mundial, é dinheru di konstruson di aeroportus, é dinheru di stenson di portus, é dinheru di konpra di avion, di TACV, é dinheru di tudu kes milhons di ekonomia azul, tudu kes dinheru rabentadu pa konpra di konsiensia, é dinheru di bu guvernu ku sa ta ben kria ki es rabenta, Francisco. Nton, ka bu ben ku novu Kabu Verdi. Novu Kabu Verdi é ora ki bu entra, ki dja bu xinta, ki bu ta fla sin, primeru koiza. Nu en faze auditoria des ileison. Kel-li é fresku. Kel-li é real. Nhos tene prusesu dentu di kne. Nhos tene prusesu ki Prokurador Jeral di Repúblika ka faze nada. Bo ki fla. Nu kre odja pamodi gosi li é ka Ulisses. Gosi é Francisco Carvalho. Francisco. N kre fla un koiza mutu inpurtanti. Anos é amigu. Ka sin? N ta kridita na bo ki digu. Si bu ka faze es auditoria li, bu ta kumesa dexa spiritu di korupson kanba na bo. Si PAICV. U ki é krimi ten ki ser analizadu. Mangi é mangi ti fin du mundu. Krimi é krimi ti fin du mundu. Ka ten krimi ki ta torna ka krimi. Si bu mata, bu mata. É un krimi. Bu ka ta dismata. Nton, na PAICV, Francisco ka debe obi ku ningen sima José Maria Neves kantu ganha. E ka faze nun auditoria ku Carlos Veiga. José Maria Neves toma Cabo Verde, EMPA kabadu kel, Transcor kabadu kel, Enacol dezaparese 2 milhons, Sonacol kabadu kel, propriedadis di Estadu bendidu tortas a direitas. José Maria Neves entra mo ki Cabo Verde foi espetacular. Um desastre. Nunca nenhum governante, Francisco Carvalho, que ele apanhou. Pa mi ti nem ka papia ku bo. Que ele apanhou. Porque se bu ka toma es iniciativa li di bu kaba ku corrupção, Ka bali pa nada. Ka ten Cabo Verde para todos sem bu resolve es problema li. Nau, oh, António Gentil ka fladu pa el ka dadu tempu. Ka fladu pa el ka dadu kalma. Ami N sa ta papia antis di ben. N sa ta kordal, N sa txomal atenson, N sta li pa N apoial, ma N sta li pa N apoial primeru prusesu ki debe ten pasajen di pasta ku transparênsia. Si ten korupson ten ki ten auditoria. Pamodi mpd kre mataba bo, mpd kre po bo na kadia di tudu manera. Mpd ka perdoau. Bu ten bu ta lembra kantu bu txoma ki bu fla mo ki bu ta pasa? Deus sima sta fla feitisu bira kontra feitiseru. Si bu ka toma midida feitisu ta torna ben. Mpd li Tudu kes algen responsável di Abraão Vicente na plenu tilivizon, en plenu jornal, en plenu rádiu, na dibati, na dibati ta txomau di omi más koruptu di Kabu Verdi, na bu barba di rostu. É normal. Vamos Francisco temos que travar Francisco Carvalho. Temos que impedir Francisco Carvalho. Francisco Carvalho também. Za ta faze um apanhar. Bu fla ki Ulisses incentiva a violência porque vamos tomar praia custa que custar. Ulisses lebau tribunal. Ulisses ka perdoau nem um milímetro. Nton gosi ligon kre odjau pamodi anos nu luta ku bo. Li é ka partidu di PAICB. Li é ka partidu di PAICB. Pa mi, N ta kridita ki Francisco ka ten dia perdua. Si Francisco perdua kela, Kabu Verdi ta entra ku pé skerda. Sima kantu ta entra palku ki bu ta poi pé direita. Pé direita ta signifika transparênsia, puder, verdadi, onestidadi, luta. E pé skerda é bondadi. Si karsa sen travon, e ten ki konpodu travon. Abo ka ta, abo ka ten dia di u kunpra un kar sen travon. Bu ten, primeru kuza ku ta faze, u ta pol travon. Pamó? Bo ka ta sprimenta un kar sen travon. Bo ta konduzi un kar sen travon e prejuizu, bo pode mori, bu nen karu bu ka ta kunpra mas. Nton, es ileison li. é ka transparenti. Es ileison li foi maior roubu ileitural na stória di Kabu Verdi na bu mandatu. Bu tene faka ku keju na mon komu un primeru ministru sima Ibraimin Traoré fla. Ibraimin Traoré fla si un kualker juiz ki kumete korupson e ta ba kadia. E ta labanta-l di juiz komu Ibraimin Traoré go ka ten el e ka ta manda ba pa justisa no. Ibraimin Traoré el é da golpi di stadu ka sin? El é di el ka ten dimokrasia. Si bu kumete krimi e ta pegau, pulisia ta bai un ordi pegau meteu na kadia. Bu ten ki paga pa krimi. Si bu dexa kriminozus ki kre mataba bo, ki kre dizusperaba bu familia, Bu fidju, bu mudjer fika ka ta deta en pas. Bu mai, kuzê ki pasa? Xa N konta nhos kuzê ki kontise un kuza li. Dja es kustuma ti ba mexe na porta di kaza di pais di Francisco pa pode kria suspansu. Es ka purdua nen pai nen mai di Francisco. Es ba korta lus pamodi Francisco ta roba lus. Ki Francisco faz da nha sai, sai di li, sai di li. Un presidenti di Câmara di Capital. Francisco Carvalho, Deus dja dau faca ku queijo na mon. Ou bu ta ser un rei ku juiz, ou bu ta ser un rei sem juiz. Purki kel-li ta dipende sô di bo. É ka Janira, purki pa Janira disidi, é bo ki ten ki disidi. Bo ki é prizidenti, bo ki é primeru-ministru. Ningen ka sta sima di bo na guvérnu. Abo nen guvérnu inda ka forma. Bo ki ta, bo ki ta faze guvérnu, bo ki ta, bo ki ta pô, ki ta skodje kenha ki bu krê pa faze parti di bu guvérnu. Si bu ka obi ku vós di povu, ma vós di povu é bo pur spiritu, é ka pur partidu. Ami ka militanti, ami é ka diputadu, ami é ka ministru, ami N ka ta bisti fatu, ami N ka ta sta ku intelektualidadi, ku lokura, koizas di Kabu Verdi. Ke bandus di bandidus ki nu tinha des guvernu li. Abo ku un guvernu di bandidu ta tenta matau pa ka fazedu justisa? Naa, mi kel-li go N kre odja. Ago nu kontinua. Nu obi gosi li go. Dôs pergunta, Sr. Francisco Carvalho. Un, ta parse ma eleitoradu ka sta ku mutu pasiénsia, nau é, ku pulítikus. Nton, ta sta ben da, si kalhar, un grandi karta branka es guvérnu. I sugundu, más un bes diáspora é determinanti, kuzê ki es pode spera di guvérnu di Nhô? Ami N sta spera ma ta ben kumesa ta faladu di robu di votu. É kel-li ki ami é dodu na Francisco. Gentis, é kel-li ki ami é dodu na Francisco. Nhos para di pamodi un algen dja pidi-m para di un algen dja pidi-m live kome sa ta xatia-m xa-m pô-l na live xa-m mete-l manda-l mensajen rápidu nhos obi li gentis é li ki N krê lebaba nhos di Francisco Carvalho. É li ki N krê lebaba nhos di Francisco Carvalho. Francisco Carvalho em plena komunikason susial, pa mi, ami N odja vídiu li, tudu kel ki N papia é pa pode kativa nhos. Porque disizon é ka só di Francisco. Pamo se um Cabo Verde para todos, primeiro nu tem ki limpa Cabo Verde para todos. Tudo mundo tem ki limpa. Crime tem ki limpado. Tem criminoso tem ki ser julgado, investigação tem ki ser feito. Kaba nu ta txiga na nós. Ok? Nu obi kuzê ki Francisco fla. Um resultado pertado. Um resultado pertado. N sta na live, N sta na live, N sta na live, N ta manda-u gosi li. N sta na live, N sta na live, man. No, kuzê? Oh, oh, oi, oi, nhos é ignorância de alguém é modi? Nhos é tanto ignorante ki ten, agora pa deixa homem descansa. Abo li é tempo di diskansa? Abo li é tempo di diskansa? Abo sa pensa na diskansa? Um país mergulhado. Oh, ka bu dixa atrivimentu. Bu ka dexa omi diskansa. Bo bu ka sta bom di kabesa krei. É riba des nen um sugundu. Nu ka ta durmi, nu ta durmi ku un odju abertu. Nu ka sa dexa nada ben fika li na mon di ningen nau. Nu sta li ku Francisco pa nu pintxa Cabo Verde pa frenti. É un Cabo Verde para todos, un Cabo Verde pa frenti, un Cabo Verde di tudu algen. Nhos sa ta obi? Nu ka sa, nhos obi li. Francisco Carvalho, é nos ki sa ta ben poi Francisco ten melhor governason di Cabo Verde. Pamodi ku nos tudu Nos tudu, opinion di tudu, e ta obi tudu i todos. Nu kontinua. Ileison ki N ten memória di kes más renhidu di sénpri. Dos pergunta, Sr. Francisco Carvalho. Un, ta parse ma eleitoradu ka sta ku mutu pasiénsia, não é, ku pulítikus. Nton. E fla, jornalista fla eleitoradu Ka sa ku mutu pasiensia ku pulitiku. Jenti, nhos obi li. Nhos obi li. Ileituradu, ki mata ileituradu é pulitikus kuruptus, ladron, disgrasiadus ki kaba ku kredibilidadi di pulitikus di Kabu Verdi. É ka nos. Es txoma-nu di milisia dijital. Ulisses txoma-nu di milisia dijital. José Maria Neves txomadu di milísia dijital, Dona Lígia txomadu di detratores di ki ta sta pur ditrás di konputadores. Kel-li ka ta kontise más. Gósi gó, milísia ki tene puder. Gósi gó, milísias ki es sa ta fla ki é milísia ki rinka-s di puder. Pamodi tudu kel trabadju li fetu é un trabadju di tudu algen. Si povu di Kabu Verdi tudu nos é milísia ki kria mudansa, nos é milísia nton. Nhos obi? E povu sa interesadu na pulítika sin. Povu sa interesadu na pulítika, pulítiku sériu ki é Francisco Carvalho. Es faze korupson ti pa tadja Francisco pa ka ten kel vitória kualifikada. Pamodi Francisco es da-u golpi en parti na rezultadus di dadus. Agora, si abo é un omi ki ta prokura verdadi, sima bu fla, nu ten ki ba investiga-l. Ami, si era mi ki staba na lugar di Francisco, N ka ta obi ku ningen di PAICV. N ta obi ku verdadi. Verdadi e ka ten skolha nau. Verdadi pa bo é verdadi pa mi, é verdadi pa kel otu, é verdadi pa xinês, é verdadi pa japunês, é verdadi pa katxor, é verdadi pa galinha, é verdadi pa tudu kuza. Verdadi ka ta muda. Verdadi ka ta muda. Nhos sa ta obi? Purki verdadi é absolutu, é prinsípiu. Francisco dja ganha absolutu, ma Francisco ka ganha absolutu. Ki ganha absolutu, PAICV ganha absolutu purki povu vota maioria kualifikada na Francisco Carvalho. Porque povo ta acredita na Francisco Carvalho. Agora, quem são os culpados ou os manipuladores ou ladrão desse tudo situação li? Kel-li ki nu krê. Ok? Kel-li ki nu krê. Gents, nu para. Nu obi. Olhar un grandi karta branka es governu. Y sugundu, más un bes diáspora é determinanti, kuzê ki es pode spera di governu di Nhô? Ami N sta spera ma ta ben kumesa ta faladu di robu di votu. Uau! É kel-li ki é ómi. Nha jenti, ami N ta ben apoia Francisco so na kes li. Si ka ten kes li, ka ten nha apoiu. Pamodi nha apoiu é un apoiu di kurason, é un apoiu di povu, é un apoiu di vós. Si ka ben papiadu di kurupson pa rizolve kel prubléma la, ka bali. Pamodi nhos obi kuzê ki Francisco ta fla. Mi é kel-li ki N ta dimira Francisco. N papia nhos tudu kel koza di Francisco. É, N ka sa taka Francisco nau. N sa proteje Francisco. Ami é úniku kabuverdianu ki sa faze live ki sa ta proteje Francisco di kel kuadrilha ki kre mataba el se ka ilimina. Si bu ka ilimina bu inimigu, bu inimigu ta iliminau. Si Francisco kre, mo, mo, N ta faze kel vídeo li ti fin di mundu. Si kre 5 anu ta faze vídeo. Si Francisco ka ilimina ses inimigu, ses inimigu ta ilimina-l. Akredita kuzê ki N sta fla-u. Pamodi es kuadrilha di mpd ten ki dadu na txon. Es korupson ki es faze na es ileison li, si ka kabadu ku el pa korta di rais, na prinsipiu, Francisco, é pa korta di rais. PAICV ten ki korta mpd di rais, purki é li ki sa puder di povu di Kabu Verdi pa skolha un primeru ministru ki sa ta ben risgata Kabu Verdi. Bu ka ta risgata Kabu Verdi pa u dexa kes spion, ladrons, kuruptus, asasinus, puterus, manipuladors djuntu ku bo pa bu fika boka kaladu pa u dexa-s minima xansi ki bu ta da es ki ta ben ataka-u na tilivizon, na jornal, pamodi es ta ben kumesa ataka-u na undi ospital di grasa, na undi viajen di grasa, na undi, na, na undi viaja 500 skudu, na undi avion 5 kontu, na undi skola di grasa, na undi kel otu, kel otu, na undi. E, Francisco, inimigu ten ki iliminadu, padja ten ki tradu. Ó ku faze agrikultura, ki txuba ben ku poi midju. Óra ki midju kria, bu ten ki ba korta padja. Abo midju sa ta kria. É gósi li, na inísiu, pa bu mostra ki abo é un, abo é un líder pa transformason di Kabu Verdi. Mudansa di Kabu Verdi sta na inísiu. É ka la meadu, la fin di, ô la na, ô la na ileison nau, ô la na kanpanha nau. Purki normalmenti, pulítikus di Kabu Verdi, Transformason di Kabu Verdi sta na kanpanha, abo gosi go bu ta muda sistema. Mudansa di Kabu Verdi sta na inisiu. Un dia di guvernason. Bu kumesa ta tra, bu kumesa primeru ta fazi kes trabadju simplis. Alfândega ka ten troka di papel, kaba ku 210 kontu, dispôs mas un kuza. Kel-li, kel, kel kuza li ten ki bai pa, pa invistigason, pulísia judisiária, ba buska tudu atri, tudu kes algen ki sta da dinheru, ten fotu, ten krimi, ten tudu, nhos tene tudu koza pa pegadu, pa fitxadu moku. I ministru Elísio Freire, ki é ministru di família, ki Ministériu di Família dipozita dinheru na Kaixa Ekonómika ki abridu na béspa di ileison pa da povu. Kel-li é ka xuxadera? Nu kontinua. Di konta di konsiensia na Kabu Verdi. N ta spera ma kel kuza li ka ta pasa en branku. N ta. Fra, é kel-li ki ami é dodu na Francisco. Nu sta li pa nos tudu abrasa Francisco. Gosi nu tene un novu luta. Gosi go é luta di Francisco komu primeru ministru ta luta kontra korupson. Nos tudu debe abrasa Francisco, nos tudu debe presiona tribunais, nos tudu nu debe presiona Prokurador Jeral di Repúblika, nos tudu nu debe faze kon ki ka tenda atrazu, ka tenda perda di tenpu. Tudu algen pa poi keli na boka pa papia. Nu kre justisa. Purki Francisco ganha maioria kualifikadu. Nu kontinua. Spera ma ningen ka ta ben finji ma ka kontise. N ta spera kel-li. Francisco fla el ta spera pamo ningen ka ta ben finji pamo ka kontise. Kel-li nos tudu ten ki sta djuntu ku Francisco pa nu ten un bon guvernason, pa nu ten un grandi lider. Djentis, ki kalor dja baza-m propi. Mo ki pur isu ki kuza ka sa ta da-m. Gentis, nhos para li. Gentis, pur isu. Ki ami N sta djuntu ku Francisco. Pamodi un país sta pa frenti é na luta kontra korupson. Ka ten nun país ki ta dizenvolve ta skonde koruptus. Ka ten nun país ki ta dizenvolve ta skonde ladron, kriminozus. Guvernu di mpd é un kuadrilha di koruptus. Nton, nu ten ki lansa riba riba des. Pamodi kuza é bedju. Nu kontinua na kili. Ka N tene un publisidadi pa N faze i ten un festa di PAICV fin di semana ki sta realizadu na Brockton. Pa tudu mundu bai ma kela dexa ma sin ki N tirmina kel di Francisco li N ta pol se ken ta kel pessoa N ta pol na live e ta ben papia sobre es festa dispos nu ta kontuina ku nos porque nu ten ki festeja Francisco Carvalho nu ten ki festeja tudu PAICVista ten ki ba kel festa pa algen di MPD pa ka bai ka kredu algen di MPD la kredu so algen di PAICV nu kontinua. Komunikason susial, di analistas, di krítikus. N ta spera kel-li pamodi 200 mil kontu en sestas básikas ka pode pasa en branku. 200 mil kontu en sesta básiku. Ago, kel ki ta dadu na mon go dinheru go ki ta dadu na mon go. Ago, nhos odja, kel-li é so sesta básika. Karta konduson, saku simentu. Kaxu ku nó. Nhos obi, no para. Di komunikason susial. Nhos odja, beton, kuartu banhu, karta konduson, paga lus, paga dívidas, to kunpra pasaporti, kunpra bilheti intidadi. Mo governo di MPD nhos ka sabi ku kenha ki nhos brinka kel Francisco Carvalho ami nsta li ami nsta li pa nda Francisco tudo kel apoio ki mesti porque voz di povo so pa nhos tene un noção xa mostra nhos un coisa so pa nhos tene un noção so pa nhos tene un noção xa mostra nhos i pa nhos odja. Só pa nhos tene un noson. Pessoal, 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 pessoal. Pessoal, só pa nhos tene un noson. Live kumesa gosi li. Live sa ku 11 mil, 11 mil i kantu? 11.800 algen. Kel ki faze di primeira sta ku 32 algen. Nton, kel di onti sta ku 89, 70 mil, 218 mil algen. Nton, vós di povu tene puder. No nu sta li pa nu suporta Francisco Carvalho. Nos tudu, nos nu ten ki toma Francisco Carvalho. Nos nu ten ki suporta Francisco Carvalho. Gosi é ka ora di vota. Gosi é ora di nu konstrui pátria. Porque nos vós ten puder. Abo kel tudu psikopata ki es txoman, ki es txomanu di dodu, es txomanu di milísia, es, es txomanu di tudu nomi ki es ten, ora ki es txoman, es txoma nhos. Gósi li é óra di es ben sabe puder di nos. Purki nos nu tene Francisco, nu sa ben back up. We are coming to back up you, man. No, we are back uping you. We are not coming, we are back uping you. Dja nhos obi li. Francisco Carvalho tene un puder na mon ki é povu. Só pa tene noson, poku minutu di live dja N sta na 11 mil. Kel 11 mil algen di 800 entra 12 mil é tudu di bo. Pa nu djunta pa nu luta kontra korupson. Ma di li pa fin di live e ta kanba 20 mil. Ku 20 mil algen ku asinatura luta kontra korupson si nu kazu ki ka sta tomadu midida nu ta fazi movimentu siviku nu kre odja transparensia. Es movimentu siviku li é pa muda Kabu Verdi e ta juda Francisco na governason. 200 mil kontu so na sesta bázika? Djenti, nhos obi li, guvernu di MPD ten ki, es ten ki poi dinheru pa tras. Djenti, 200 mil kontu na sesta bázika? Gentis, 200 mil kontu na sesta básika. Dja nhos intende li, 200 mil kontu na sesta básika, bu kantu é 200 mil kontu? É 2.2 ou 3 milhões de dólar na sesta básika. Kel é só sesta básika, gente, é só na arroz, 2 kilu di arroz, un boion di óleo, un fijon. Imajina kantu koitadu dignidadi di família, di idozus, di mai di fidjus. Pesoas perde identidadi. Pesoas fika ta mindinga ku un guvernu di 10 anu ki deveria kriaba kondisons pa povu viveba nel. Gentis, kuzê ki es 200 mil kontu ta sirbiba pa txeu projetus ki é autosustentável, ki ta produziba, ta proteje, ta ta sploradu i ta kontinua ta produzi pa tudu algen kumeba nel, tudu koitadu. Es panha-l, es guarda-l pa fin di kanpanha. Sô na sesta bázika, N ka sta fala-u di kaixa ikonómika, N ka sta ta fala-u di kuartu di banhu, N ka sta ta fala-u di beton, di saku simentu, di karta konduson, di paga lus, di paga propina, di dinheru go na envelope. Ten algen ki dadu 100 kontu, ten algen ki dadu 25 kontu, ten algen ki dadu 30 kontu, ten algen ki dadu 50 kontu, ten algen go ki é so pa bisti kamizola, ki é koitadu, kes algen ki el é ta dadu 1500 skudu pa kada un kumísiu ki el bai ku kamizola. Nhos tene, nhos tene sentidu? Francisco Carvalho ki papia 200 mil kontu. I kel-li é krítiku. Kel-li ki é realidadi di Kabu Verdi. Nen CNE, nen Prokurador-Jeral da Repúblika, nen Tribunal di Kontas, nen Prizidenti da Repúblika, nen ningen pa toma midida. Un país di banana. Francisco ganha na na ta papia. Francisco fla 200, gente, é 200 mil kontu. Nhos ka sabe kuzê ki é 200 mil kontu? Nhos imajina 200 mil kontu é dadu a kes, kes lojas pa da povu kumida. Em troka di un votu. Em troka di un votu. Em troka di konsiensia di un mudjer ki nen konhisimentu e ka ten di valor di votu. Guvernu di MPD diskonstrui kel ki foi konstruidu na stória di Kabu Verdi, ki é luta kontra alfabetizason na Kabu Verdi. Pedro Pires, Aristides Pereira, kantu es entra, ses maior priokupason é alfabetizason na povu ki ka ta sabia nen skrebe se nomi. MPD li entra, ele descaracteriza característica di un kabuverdianu, di un mai, di un responsável di família, pa un kilu di arroz. Gentis, kel koiza li, kel li, kel li é pior di ki bu ser un skravu, pamodi skravu ka sabia si el era skravu. Skravu ta txá pamodi el era inferior. Agora na plenu sékulu 21, un país ki es ta fla di krescimentu médiu, bu ta rinka 200 mil kontu pa bu da povu kilu di arroz pa pode ba vota na bo? Pa justisa ka ten i kaba klaru, filmadu, postadu, fazedu ril, kondenadu, kritikadu, ten algen ki Ami N ta pensa na un Kabu Verdi, óki N ta oia fila di mudjeris, kabésa maradu, panu maradu na sintura, frentu di lója, grupu di algen. Ami N ta odja kel-la mizéria. Pamodi se na Merka ke loja staba fitxadu. Ki negós ten ki risponsabilizadu kenha ki dipozita dinheru. I na Kódigu Penal es ka pode sa abertu, es ka pode sa abertu na 24 óra antis di ileison. Ka pode sa abertu. Abo ileison dumingu, ki negósiu finisi abertu sábadu. Kaixa Ekonómika abertu sábadu. Ileison, diferensa. Diferensa di di 12 óra di ileison. Ô 10 óra, 11 óra, N ka sabe nen modi ki N ta fla-u. Governu di mpd é asasinu di povu di Kabu Verdi. Pamodi oji go N ten puder di papia. Si antis ki nho sta na puder, Alex ka importa ku nhos pamodi nta papia verdade ki fari gosi nhos prepara pamodi nta ben fazi videos educativos nta ben ku dados nta ben ku informason nteni nteni um audiência muito forte cada vez mas e também nteni pessoas internacional ki sa ta ben nha live já já nta apresenta nhos um alguém ki nhos ta fica boca aberto. N ta ben aprizenta nhos, ma N sta spera pa nu ri, pa nu fina tudu kuza. N ta ben traze nhos un surpreza internasional na nos live pa mudansa di mentalidadi di Kabu Verdi y otus paízis a volta di Kabu Verdi. Nu ten ki ten mosanbikanu na nos live, pulítikus, pesoas di nomi, nu ten ki ten angulanus ativista, nu ten ki ten giniensi ativista, nu ten ki ten santumista ativista, pesoas kursadu, formadu, pa nu pode dizenvolve Palop, porque kabuverdianu, anos é un povu avansadu, gentis. É ka toa nau. Nu ten ki traze es movimentu li, porque es movimentu li é pa transformason y salva famílias ki ben di muita pobreza, di skravidon. Nu ka pode dexa nos governanti ta torna-nu pior di ki skravu kantu nos avô, nos bisavô, nos tetravô, nos kuatravô, nos kintavô, otu nen nu ka sabe di undi nu ben. Ok? Nu kontinua. Nu kontinua ku Francisco. Nu kontinua ku Francisco. Ka meste géra, nau. Djents, nu ka meste briga ku es, nau. Ka meste briga. Gósi li. Dja nu sta na 13 mil algen ta bai gosi li. Di 11 mil nu pasa pa 13 mil. So pa nhos odja dimenson di puder ki nu tene. Es trabadju li é ka trabadju di brinkadera nau. I li ka sta Francisco, ka sta nun konvidadu nau, N sta mi so. Ora ki N traze nhos surpreza, Facebook ta spludi. N tene surpreza pa Kabu Verdi. Ta ben. Pamodi es prugrama li é valorizadu pa nhos. Tudu kes árias internasional es ta ben ti txiga li. Nu ta faze live na purtuges, nu ta faze live na ingles, nu ta faze live na tudu kel ki é pusível. Si N ka ta papia un língua, N ta poi algen ki ta papia língua ta faze live. Ta faze, ta ser interlokutor di live. Purki kuzê ki ta kontise, nhos obi un koza li. Anos nu ka sa ben para nau. Nu ka sa ben para nau. Pamodi águia nunka ka ta voa djuntu ku ponba. Anos nu sa ta faze vou lonji. Nu sa alkansa lonji. Kabu Verdi, nu sa, nos nu sa ta ben poi Kabu Verdi odjadu pa tudu palop ki Kabu Verdi é úniku, é un di kes kabesa di sidadania, movimentu di transformason di país palop kolonizadu pa purtugueses. Nu sa ta ben ser un imajen independentimenti di pulítiku. Pamodi pulítiku ta fla, Kabu Verdi sta na renki, renki. Anos é ka renki, nau. Anos nu kre pa povu di Kabu Verdi nu é un spresa nos kapasidadi. Kuzê ki anos é kapaz di produzi. Anos é 3 kuartu di populason fora di país. 75 pur sentu di populason kabuverdiana ta vive. Na país dizenvolvidu, normalmenti ten, nu ten kuazi, txa-m poi, nu ten uns 5 pur sentu ki ta sta la pa Áfrika, na kontinenti afrikanu, na Angola, na Senegal, na Guiné, ki é númeru baxu. Mas Europa e Amérika, na primeru mundu, i nos tudu é indipendenti. Nos tudu ten asesu a internet, nu ta fala fransês, nu parla un peu fransês, nu parla un peu anglês, nu parla un peu spanhol, we parla un peu português i nu parla i kriol. Tudu kabuverdianu ten asesu pelu menus a 3 lingua, ki é purtugês, kriolu, si bu ta sta na Holanda bu ta papia holandês, inglês, otu lingua. Nton nos nu ten ki transforma es mentalidadi di puder i putensia di Kabu Verdi. É ka pulítiku ki sa ta leba-nu nunhun lugar. É nos ki ten ki anda ku nos própriu pé. Kada un di nhos é un pedra inpurtanti pa dimostra Kabu Verdi fora di país. Kada un di nos é un enbaixada. Kada un di nos é un kónsulu. Kada un di nos é un bandera di Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Anos é ka pulítiku. Ladrons, kuruptus, kes ki é. Purki es MP i CV li ten ki toma midida kes. Nu kontinua. Nu ta bai na Francisco, nu ta kontinua. Di analistas di kritikus, N ta spera kel-li pamodi 200 mil konta en sestas básikas ka pode pasa en branku. Kaixa ikunómika ki abri pa pode fazedu transason di dinheru, pa pode fazedu konpra di pesoas, N ta spera ma e ka ta pasa en branku. Dja nhos obi? Kel-li ki é ómi. Gentis, si ami éra Francisco, agó ki ami é Francisco. Tudu algen li, N krê obi nhos li. Dja nu ten nos Ibraimin Traoré na Kabu Verdi. N ka ta fla-u pamodi Francisco é kabralista, menti é kabralista. Ibraimin Traoré inspira na Cabral, na pan-afrikanu. Sô ki na Ibraimin Traoré el é da golpi di stadu. Ma povu krê-l. Anos é dimokrátiku. Nton, nu ten Cabral, kabralista, mas tanbe nu ten Ibraimin Traoré, purki Ibraimin Traoré tudu bandidu kuruptu ten ki ba pa kadia. I Francisco Carvalho akredita ki N sa fla nhos li. Pa spreson di Francisco Carvalho komu ami N sa mestradu na fazi live. Ami N sa mestradu ta fazi live. Ami é ka jornalista nau. Jornalista ten un standard pa el pa el sigi. Ami é mestradu na live. Leitura ki N ta oia Francisco ora ki el ta papia si, N ta oia spiritu di Francisco. Nhos sabe ki kel omi ki sta li pa tras di Francisco, kel omi di barba li, kabelu branku, e axu ki el é kel médiku Dotor Sidónio. El é di kel PAICV, kel PAICV ki ben di luta, kel PAICV di Pedro Pires i tanbe un parti di Zé Maria Neves. Ka sin? Es sa ta odja Francisco. Kanta poi pa nhos odja. Pa nhos e pa mi nta odja i N sta mestradu na live ke mi nta odja un leitura profundu. Es sta la paradu ta dimira Francisco. Pamodi ninhun pulitiku na Kabu Verdi ka tivi kodjon di fala sobri korupson. Francisco nen ka xinta na puder kel primeira komunikason di Francisco, Francisco pronunsia sobri korupson. Kuandu abo é un lider, kuandu bu kre mudansa, bu ta inpoi. A indipendênsia não se konkista não, se inpoi. Não se nogoseia não, se inpoi. Indipendênsia, bu ka ta nogosia pa indipendênsia não. Porque si bu ba nogosia pa indipendênsia, bu negosiason ta kaba ta partiu bu spasu, bu liberdadi di indipendênsia. Indipendênsia ta tomadu, se toma. Doutor Simónio Monteiro ki sta la xinti pa tras, bon, é un ómi grandi, nu ten ki ten respeito pa el, porque el é parti di SPAICV, ki txiga gosi, N ka sa kulpa-l nau. Gentis, nhos repara na se rostu. paradu, el é dotor, el sta la paradu, el sa ta odja Cabral la. Zé Maria Neves nunka toma es postura. Pedro Pires toma es postura na luta di indipendênsia djuntu ku Cabral. Judite Furtado, N ta ntende-u pamodi bo bu ta faze vou di, bu ta faze vou nau, bo é un galinha, bu ta kume rostu pa txon. Ami é un águia, N sta lonji. Abo bu opinion Ta sirvi pa bo, bo mama, bo, bo, abo ku pa mo ka ten kau ki Você na loucura. Abo, N ta dau atenção, você irmã ta dau atenção. Pamodi mi sa luta pa bo. Ami sa luta pa bo. Pamodi abo é un inosenti ki sta li ta ben atakan. Abo atxa ma bu sa atakan, bu sa ataka bu kabesa. Abo si Ulisses ten medu di voz di povu, agora bo ta ben atakan. Kabesa ku ka tene. Agora nu kontinua li sin. Francisco Carvalho é úniku pulítiku ki ganha ileison, si kes é ganhal na luta kontra kurupson dentru di ileison. Francisco ganha, antis di Francisco ganha, Francisco, ele Francisco tem um kuza kel ki é muito importante. Francisco é um investigador. Ulisses é ka investigador. Não, gente, ka nhos koba-l não. Max Miller, ka nu koba-l. El é nos kompatriota, el tene problema, no nu ta djuda-l. Gente, sen koba, dizimola. Cabo Verde é para todos, ku dudu, ku tudu, ku di nos tudu. Aí el, Francisco sa ta ben djuda-l tanbe. É tudu algen. Nton, kuzê ki ta kontise? Es postura di Francisco é postura di un konbatenti ki sa ta luta pa liberta país. Indipendênsia di menti di kabuverdianu ki Francisco sa trabadja nel. Pamodi Pedro Pires luta pa indipendênsia di Kabu Verdi, geografikamenti. Porque Cabral disse, depois da luta de independência, vamos reconstruir a pátria de Cabo Verde. Aí é que está o maior problema, a nossa maior luta. E também, aí temos que aniquilar o pensamento tuga e pensar com a nossa própria cabeça. Que ele é Cabral. Francisco Carvalho, nesse, Francisco, Francisco Carvalho, nesse momento, está na segunda fase de independência que é mente de cabo-verdiano. Nhos ta ntende? Francisco tenenu ku liberdadi di nu spresa a vontadi. Tudu algen ki ka ta papiaba gosi ta papia. Kel-li ka dimokrasia nau. Pamodi MPD ka traze-nu dimokrasia. MPD traze-nu korupson bistidu di dimokrasia. Nau, uh, Max Miller, dexa-l, Francisco dja ganha, nu ten ki abrasa-s. Gentis, antis di N da un pasu más pa frenti, N kre splika nhos un kuza inpurtanti. Gósi, óra ki algen ben live, ben tenta ataka-m ô ataka-nu, Nos nu ten ki abrasa-s pamodi dja nu ganha. Es tene prubléma. Abo gósi puder sta na nos. Gósi é nos ki sta xinta na puder. Pa ke ki nu sen briga ku un algen ki tene prubléma? Nau, nu abrasa-l. Nu faze-s ser Francisco. Nu faze-s ser PAICV. Nu faze-s ser Cabo Verde para todos. Gósi ka ta da pa briga. Bo kanpanha dja kaba. Na kanpanha nu ta briga, ma li go nu ka sta ben briga. Briga go kuzê go? Abo nu ta briga mi ki sta na puder ka meste briga mi ki sta na puder bu kre leti n ta dau leti bu kre banana n ta dau banana bu kre pon n ta dau pon bu kre trabadju n ta dau trabadju ka meste problema abo gosi li n ten kel otu live ma n ka ta faze oji pamodi oji djan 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 esgota na kel otu live ki n tene kel otu live é interu di MPD. Kel-li ka ten tadju. Ke manhan ki N ta faze-l 3 óra. Dja, N, no, manhan, manhan ki lembra, manhan N ka ta pode. Entende? Manhan N ka ta pode, manhan, manhan ten un dia xeiu. Kel live di MPD N ta faze-l kuarta-fera. Interu di MPD kuarta-fera. Pamodi manhan N ka ta pode, manhan N ta sta okupadu. Pamodi live di MPD, kel interu di MPD ten ki ser 4 ora di live. Po, nu ten ki anda ti txiga simiteriu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi, Francisco Carvalho, e toma, e, e ba faze diskursu di vitória. Francisco fala na korupson ki es ta dja-l pa el ka ganha kualifikada. Gentis, nhos imajina Francisco ganhaba kualifikada. Ulisses ta moreba. Era ataki di kurason. Ma si Francisco fazedu un invistigason, fazedu un inkéritu, auditoria internu, ma a sériu, penti finu, Nhos obi li. Francisco stan ta muda, ta kanta vitória di kualifikadu pamodi abstenson, kel abstenson ki sta la ka izisti. Si Francisco kaba ku abstenson na Praia e reduzi abstenson, agosto ta aumental abstenson na autarkia, na, na, na legislativo, só se é loucura. Abo algen sen barku, sen avion, sen trabadju, sen saúde, sen evakuason, sen nada. I tudu algen kóre pa ba vota. Nu kontinua, nu kontinua, nu kontinua. Nu, nu kontinua. Asinatura di kontratus ki difinidu. Kel dia ki N bai dibati, ami na kaminhu di dibati, algen na ospital di Praia fla-m ma kel óra ki e kaba di sina finalmenti un kontratu pa entra pa kuadru. N ta. Nhos odja. Sinadu kontratu pa entra pa kuadru, Francisco na kaminhu di ba dibati na véspera des ileisons, dentu di kanpanha, kontra kódigu penal i kódigu ileitural. Kaixa Ekonómika, dipuzitadu montanha dinheru na Kaixa Ekonómika pa algen ba labanta pa pode kunpra konpra di konsiensia. Francisco ki fla, ali prova li. Nha sa ta odja, nha sa ta odja, nha sa Nha sa ta odja un situason. Francisco fla ki dipozitadu dinheru na Caixa Económica pa abridu sábadu 12 hora antis di ileison, Caixa Económica ta Dinheru ta sai so di mpd pa kunpra algen. Ten algen dipuzitadu 30 kontu, 40 kontu, 50 kontu, 20 kontu. Ken ki ka ten konta tinha un saku, tinha saku di dinheru pa da. Si bu ka ten konta bu ta bu ta dadu na mon bu dinheru. Pamodi dinheru di Kabu Verdi é di banana, é dinheru di banana. É pur isu ki Francisco fla, si bu ten dos banana, bu ten dos algen, un algen kume dos banana, bu ta pensa pamodi kada un kume un banana. Banana ki mpd faze é dinheru, é kantu kantu tonelada di banana ki mpd rabenta. Djentis, Kabu Verdi ka ta produzi kel banana, nen di li 20 anu ka ta konsigi produzi kel banana en valor di dinheru ki mpd rabenta nes ileison li, nes kanpanha na poku dia. Nu kontinua. Pera ma kel-li ka ta pasa en branku. Francisco fla ka ten dia pasa en branku. Mo Francisco primeiro ministro go mos, mo mi n ten ki inpudera Francisco propi, n da-l ma forsa, mas korajen propi. Pamodi Francisco fla kel-li ka ta pasa en branku. Dja N dja kumesa di diareia. Prubléma ta ten. Prubléma ta ten. Kaixa Ekonómika ta lebadu tribunal. E ten ki prova ken ki poi dinheru. Ten tranzison ka ta mexedu nel. I Kaixa Ekonómika sta na tribunal tanbe na kel ason di Kaixa Ekonómika ki guvernantis sta pur di tras. Guvernantis kunpra, es poi Kaixa Ekonómika na prasa pa vende. Es ki a kunpra ason, pur isu ki es dipozita dinheru na Kaixa Ekonómika. É o mesmu ku Kabu Verdi Interilhas ki Ulisses leba-m pa tribunal. O mesmu situason. O mesma situason. Guvernu ta finansia, subsidia Kabu Verdi Interilhas, dinheru ta bai tudu pa sósius ki sta dentu di guvernu. El é un kuadrilha di bandidu ki sta dentu di Kabu Verdi, ki é guvernantis ki ta da-u dor di kabésa. Nu ta ben fika bóka abertu. Nu kontinua. Nu ka sigi faxada li ki nu sa ta tenta ngana mundu ku el. N ta spera ten pa analiza, pa nu dexa di poza pa mundu. Ku es faxada li pa nu ingana mundu kel Nhos dimokrasia é di omi faxada pa ki nu tras, ten nhos é li rostu di pa omi. nu fala di kuzas rial. Tudu algen odja fotografia di konpra di sesta bazika ta dadu la na Finísia. Tudu algen odja-l. Pa fala di kela, pa ritoma kel asuntu la, pamodi nu ten ki fala di Kabu Verdi rial. É kela ki nu ten ki fala del. Nu odja ma aprizentadu statístikas bunitu. Anos, statístika ki aprizentadu é statístika di Kabu Verdi ku plenu enpregu. Komu é pusível a kandidatu di mpd ta fala di plenu enpregu na Kabu Verdi y gosi li nes mumentu ningen mas ka kre fala sobri es asuntu? Nau, nu ten ki fala di Kabu Verdi rial pa kel-li nunka mas pa ka kontise. Nu obi kabuverdianus ki fla ma es fika indignadu ku kel vexami la ki es foi submetidu pa ses país ku kes fotografia di algen ta kunpradu konsiensia ku litru di óliu, ku bolaxa, ku arôs. Nu fala Kredu. di kel-li. Nu fala di kel-li, el é fundamental pa ka pasa en branku, pa ka finji ma ka kontise, pa ka rabida, pa dexa tudu sima sta, pa ben na prósimu ileison, pa mpd torna ben kunpra votu, pa torna fika tudu sima sta en branku. Nu poi es asuntu li na ajenda. Nu diskuti aprofundamentu di demokrasia na Kabu Verdi. Nu djobe kuandu sai kes fotografias di konpra di konsiensia di sestas bazikas, instituisons ki é devidu ka atua. Nu djobe-l dretu. Purtantu, ten Prokuradoria-Jeral da Repúblika ki atua. Prokuradoria-Jeral da Repúblika ki é responsável pa atua ka atua. Nhos obi. Ten Kumison Nasional di Ileisons ki ka atua. Kumison Nasionais Eleitoral ki ki ne ka atua. Ki deve tomá mididas. Kada un ta xuta bola pa un ladu ka ta responde. Ker dizer, instituison responsável ka atua. Kabu Verdi sta na mau lensol. Ulisses Correia Silva, N flaba nhos ki Ulisses institusionaliza tudu instituison. Ten ki ba ten un linpeza na es instituison, sin. Ten ki ba buskadu ki bandidus ki sta dentu di es instituison, ladrons ki sta dentu di instituison. Pamodi? Nhos sabe pamodi? Nhos ta atxa ki algen ki sta Prokurador-Jeral di Repúblika, algen ki sta na CNE, ka pagadu dinheru pa faze kel-la, el ta faze kel-la sen pagadu? Nhos responde-m, Abo Finísia da kumida sen pagadu, ki nogósiu da kumida sen pagadu, kaixa ikunómika dadu pa abri sábadu pa es ka pagadu. Só si es é dodu. Kenha ki ta ba kumete krimi pa ka pagadu? Abo un trafikanti di droga, óra ki e da-u un kilu di kokaína pa bu leba di un lugar pa kel otu e ka ta paga-u? Si e ka paga-u bu ka ta leba. Kes algen ki ta sta na tráfiku é pamodi es sta pagadu. Ago nhos imajina li go, Prokurador Jeral da Repúblika ô Prokuradoria da Repúblika, kes pesoa ki ta trabadja la, nhos ta atxa ki es ka pagadu? Nu tene bandidus frentis di instituison di Kabu Verdi. Es ten ki ba djobedu é kenha. Nu kontinua. Tudu algen odja. Irmon Primeru-Ministru faze un vídiu ta fla ma si nómi ka staba na kadernu eleitoral. Di repenti, Kiné ta faze un novu kadernu eleitoral ku nómi di irmon Primeru-Ministru ki é pa e pode vota la na Suísa. Un algen, nhos obi li, kel é Francisco ki papia. Djendje ka Alex ki papia. Kel algen na kinela e ka debe sta na kadia. Nhos ta atxa go ke ta poi nomi di ta fazedu novu kadernu pa el ka pagadu? El é dodu. Ulisses Correia Silva disgrasia un monti di algen djuntu ku el. É un redi interu. Guvernu di mpd. Kuadrilha di guvernu di mpd é ka kai el so nau, el sa ta ben kai tudu algen. Ma Francisco Carvalho, nu ta pidi un kuza, nu ta pidi un kuza, nu sta li pa nu djudau konbati korupson. Tudu kes algen la, ses fotu ten ki bai na tilivizon, na jornal, diklaradu purki lei ta pirmiti. Na un instituison di Stadu pa ten es kurupson li ki dau atrazu na ganha maioria kualifikada. Ses fotu ten ki podu tudu i dispos es ten ki dadu multa i dispos pa lonba-s na kadia. Kes ki meste ba kadia. I kenha ki paga-s? Ki dinheru? Dinheru di undi ki sai? Dinheru ka ta kai di séu, el ka ta kobadu na txon. Dinheru ten ki ten ken ki da dinheru. Kenha ki ten interesi na paga-s pa es faze kel-la? Tudu kel-li ten ki bai aos. Es koiza li ta ben da un prubléma ki Francisco, nhos obi li, ki nen ki nen sa papia ku nhos li. Francisco ta fika na stória di kósta osidental afrikana. N sa ta N sa ben faze un N ten faze un vídiu kurtu spesialmenti pa Francisco. Spesialmenti pa Francisco. Francisco ta ben papiadu na tudu parti du mundu komu un líder na tumada di pós kumesa ta lonba-s na kadia. Kurupson. Kel-li Francisco ta ganha kredibilidadi ku tudu país dizenvolvidu, ti Trump, ti Amérika ta kumesa da-nu vistu pa nu é Mérka. Pamodi Francisco ta fai tudu ku transparênsia. Challenge account, challenge i, challenge i, i, challenge account and challenge, mo ki bai i, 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 N skese ma kes mas o nomi si. Cabo Verde ta bai entra na challenge na kel challenge un something program or somethings. Nton Francisco, tudu empresa di aviason mundial ta djobi abrasa Cabo Verde pamodi nu ten 1.5 ou 6 ou 7 ou 2 milhon di cabo-verdiano fora di país. So bilheti podu baratu, saída diretamenti di Merka pa Cabo Verde. Bu ta odja kabuverdianu ta ta ba Kabu Verdi sábadu ta ben sugunda-fera, tersa-fera. Sima nu tinha 3 voo semanal. Algen ta trata negósiu ta ben rápidu. Turismu. Francisco Ibrahim Traoré ta djobe Francisco na undi ki Francisco sta. Presidenti di Zaire ta djobe Francisco na undi ki Francisco sta. Presidenti Senegal ta djobe Francisco na undi ki Francisco sta. Tudu kes lider ki nu sa ta odja, nu tene-l dentu di Kabu Verdi. Francisco Carvalho é un kabesa di Amilcar Cabral. Si Francisco Carvalho obi ku mi, pamodi mi vídiu li é spiritual, N ta ben faze-l spesifikamenti pa Francisco. Si Francisco obi ku mi, el ta bati rekórdi na kontinenti afrikanu. Kabu Verdi é 10 ilha novu abitada pikinoti, fásil kontrolu. Ningen ka ta sai di un ilha pa kel otu sen kontrolu. Ta kasadu moku. Tudu kel dinheru ki es tene ta ba ta prendedu moku. Si bu tene na Suísa, bu ten ki ba buska-l. Si bu tene propriedadi na Merka, na Europa, na undi ki sta, bu ten ki ba tomadu el. Tudu koiza, si Francisco para, analiza na profundidadi, kria un organizason di konbati, si kre e paga un organizason internasional un monti di dinheru, ma kel dinheru ki e ta ben toma pa tras ta da 10 o 20 o 30 bes mas di ki kel ki e ta paga kel organizason. Kabu Verdi ta sai na primeira pajina na CNN. Ami N ta sunha altu. Francisco Carvalho, o caçador dos corruptos da costa ocidental africana, um novo líder nasceu. Francisco, bu ka ten noção, bu ka ten noção kuzê ki Deus pô na mão inda não. Bu ta ten noção só ora ku da kel passo lá. Bu sabe, xa mostrou, ele, gente, N ta ben faze um live profundo sobre Francisco. Bu sabe pamodi bu tene tudu kel puder li? Pamodi bu limpa kurupson dentu di Kamara di Praia. Ma é so kabuverdianu ki sabe, so praensi ki sabe, so nos ki sabe. Nu fika ku bo. Abo kel-li dja é guvernamental. Guvernu di Kabu Verdi ta subi na top di, di kes país más ki ta luta pa kontribuison pa kaba ku kuruptus pulítikus dentu di país. Pamodi na Burkina Faso dadu golpi di stadu. Mas na Kabu Verdi, na dimokrasia, nu ten un vantajen ki tudu país, tudu turista ta kre ba Kabu Verdi, pamodi nu ta ten suguransa, nu ta ten saúdi, nu ta ten trabadju, nu ta ten transporti, nu ta ten idukason, nu ta ten investimentu di imigrantis di stranjeru, nu ta ten barku riba mar pa tudu kantu. Bu tene tudu na mon, Francisco. Bu tene tudu na mon. Francisco, abo Deus dau kel ki nen Cabral ka dadu. Cabral dadu ideia. Deus dau ideia di Cabral ku puder go ku tudu kondisons na mon. Es PAICV li. Es paicv li ki sta dja e ka ta ser paicv, ta ser Cabo Verde. E ta ser para todos. Tudu algen, tudu povu ta kridita, tudu povu ta believe, ta ten fé. Pamodi nu sa ta luta pa nu transforma nos tera. Nos tera é di nos povu, nos tera é pa nos povu. Gosi é ora izatu. Oscar governador di Banku di Kabu Verdi e ten ki pasadu penti finu. Merkadu di koku ki es fla-u bu ka ten puder, Francisco. Gosi ka ta ten, ka ta ten dja ten, ka ta ten dja ten, dja ten. Francisco ka tinha puder. Ok. E ka tinha legitimidade. Ok. Francisco ka ten, ka ten, ka ten legitimidade di faze auditoria. Ok, e ka ten. Gosi go Francisco é primeiro ministro. Francisco tem ou ka tem? É kel o mesmo sujeito, é kel o mesmo homem, é kel o mesmo cabo-verdiano, é kel o mesmo político. Só ke ben go má forte, pamodi nhos konstrui Francisco un kuartel di difeza spiritual ki Francisco sa ta ben da nhos na txon moku bandidus dentu di Cabo Verde. Keli ki é vitória. Francisco ka meste ba luta ku China, ba luta keli nau. Kes país tudu ta ben pa Francisco. Bandidu é kel ki sta djuntu dentu di Cabo. E pasajen di pasta di Ulisses Correia Silva, Gents, Francisco, si ami é bo N ta faze live mo Trump ta faze, mo Trump faze. N ten ki blokia-l. Pamodi sa ta interfiri-m na live. N ten ki blokia-l. Nhos obi li, gentis. U ki N sa ta fla nhos, u ki N sa. Nhos obi, é Francisco Carvalho. Xa-m blokia-l asin, e ka ta, e ka ta txoma-m. Pontu. Ago e ka ta odja go live ma. Dja-m blokia-l, e ka ta odja live go. Pontu. Ago e ta disidi disparati. Pamodi sa ta ben abuza na mi, N ten ki blokia-l. Nhos diskulpa-m, gentis. Dja sta blokiadu. Ago nu odja li kuze ki Francisco sa ta ben faze. Francisco ta ben faze un trabadju ridobradu. Ali sta ta algen di live. Nhos odja li. Di 400 i tal, dja ben 200 i tal nun dun bes. Dja nhos odja? Ala ta torna subi 200 i dun bes. Di 200 i tal pa 400 i tal. Keli dja es barbari. Pamodi u ki N sa papia é verdadi. Nu kontinua, nu kontinua, gentis. Nu kontinua. Nu kontinua ku nos live. Gentis, N tene publisidadi faze. N ka skese nau. Tera, tera. Nu obi. Li, purki es asuntus li ten ki fika na orden du dia, pamodi nos foku maior é ben konstrui, sin, un Kabu Verdi di verdadi, undi ki statistikas ta ben korisponde akilu ki é realidadi. Tudu algen odja funsionárius di INE ki fla, ka mi ki fla, ma es foi obrigadu na INE a martela dadus. Tudu algen odja. Modi ki ta martela dadus ki é dadus di país. Governo di MPD ten ki ba kadia si antis. Rapaz ten ki ba kadia, rapaz ten ki prendedu, rapaz ten ki tomadu midida kel. Pamodi keli ta ba pa tribunal es ta paga un montanha di dinheru, keli é pa kobra-s milhons. Abo ta altera dadus di kine? Bu ta altera dadus di di ine ki di di ine? Di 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 ine é Instituto Nacional di di mo ki se fala di Estatística. MPD dja da kabe dja da barku na rotxa. Ami MPD pensa so ma es perde ileison, es ka perde ileison nau. Nhos tene lumi nhos tras, sta ben. Pa Francisco ka sa ben dexa nhos. Tudu algen sabe kel-li na dibati N fla ma relatóriu di ária di saúdi ma dexa di ser publikadu. Logu di tra ikipamentus di Hospital Batista di Sousa pa arma un tiatru, simulason ma sta ba ekipa ekipamentu na Boavista. Inda pur sima ministru ta dimiti médiku ki tevi ousadia di pura sinplismenti izersi izersísiu enkuantu médiku, enkuantu sidadon. É kel-li ki José Maria Neves ka faze kantu e ganha Veiga. José Maria Neves ka faze kel-li kantu e ganha Veiga. Nhos tene sentidu? José Maria Neves kantu ganha e entra boka kaladu. Ano nu ka meste algen asi. Ano nu meste un líder. Pur isu ki N ta pidi nhos, nhos tudu. Más poku kel ki sta gósi, N ta garanti. É más Nu poku kel ki kontinua, sta nu gósi. kontinua, nu kontinua, nu kontinua li. Tudu. Nu sai di Francisco li sini N papia ku nhos un koza inpurtanti. Un koza inpurtanti li sini. Francisco dja da prova ki el e sa ben toma midida ku kel kurupson ki sta dentu di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ta dizenvolve si ka konbatedu kurupson. Nu ka meste ben pinta di kuluridu, di arku-iris, país ban di bandidu. Bandidu ten ki podu na lugar di bandidu. Nu ka pode dexa bandidus kuruptus, pulítikus, tudu milionáriu, tudu enprezárius. Nu tene enprezárius bandidu kuruptu. Nu tene enprezáriu ki sai di pulítika bira milionáriu. Monti pulítiku sai ku enpreza. Kel-li go é bonba propi. Ma djenti, nu kontinua, nu kontinua. Nu en entra go na nosi. Nu en entra na nosi. Po Francisco ka papia di nosi. Francisco ka papia di nosi. Nu en entra na nosi. Na un di nosi. Sinhor di nosi, non deu, N teneu li. Djentis, nu ta ben lê-l djuntu. Ma para, mi N sa bai na kel la di nosi. Djentis, nu sa ta ben lê nosi na vós di povu. Nosi leba-m tribunal. Nós di leba-m tribunal. Gentis, nós di leba-m tribunal. Nós di leba-m tribunal. Ya, Moisés, N ka kre poi pamodi sta na fin di live N tene otu kuza li sina sinon N ta ben algen algen dja txoman dja N para Nos i leba-m tribunal Nu fika li Nos i leba-m tribunal Kel omi li Es leba-m tribunal Nha jenti Es leba voz di povu tribunal. Alex dja flaba nhos. É pamodi u ki Alex fala dja kontisi, ma es sabia ki Alex fala, es tenta, es pensa es ta ganha ileison. ku ses akuzason di Alex, un kortador di sinora, un kortador di tumati, un kortador di pipinu, un kortador di ledas ki es ta fla, mo ki es ta fla leda, alfasi, un omen ki ta faze salada, ki ta trabadja na kuzinha na undi ki é priparason. Un imigranti pobri, pobri ker dizer, konparandu ku kel gaju di fatu li, Ami N ta sta na stranjeru, má el se vida é vida di lord. Asin, ami N ten ki sai dentu di jelu, N ten ki paga nha karu, pamodi tudu é ku banku, N ten ki paga renda, N ten ki paga suguru, N ten ki paga tudu kuza. Na Mérka bu ten ki paga tudu kuza. Má bu ten dinheru, dinheru ta fika tudu li. Ael e ten tudu vida boa. Ka txiga-s di vida boa na Kabu Verdi. Agora gos kre poi Alex na kadia ou na tribunal. Alex ka ta trabadja ku stadu di Kabu Verdi. Alex ka ta trabadja ku guvernu di Kabu Verdi. Alex ka ta paga impostu na Kabu Verdi, pa mi ka ta mora la. Alex ka ten reforma na Kabu Verdi. Alex ka ten empresa na Kabu Verdi. Alex, Alex ten só herança di nha mãe ku nha pai. Nha fidju un sta na Portugal, kel otu sta na Merka. N ten un irmon na Kabu Verdi. Nha avô dja, dja ka móre, nha mãe ku nha pai dja móre. N fika ku uns primu, kada primu, ten primu ki sta na stranjeru, ten primu, mas primu kuazi bu ka ta odja. É Alex ki es kre pega. Ka sa pegadu Caixa Económica, é por isso que mi é Francisco. Francisco fla si, não, nu ka meste pega Alex, abo Alex é kuzê? Alex é mané karadju, alo nu kre atum, sera, badeju, nu kre kes pexon, ano ben pega mané karadju é perdi tempu. Abo imajina bu ta pega un boti, Bu ta, bu ta kunpra un boti, bu ta kunpra mutor, bu ta poi gazulina, bu ta kunpra redi, bu ta kunpra anzol, bu ta kunpra tudu instrumentu di bu ba piska, búsula, tudu kuza, pa ba piska go mané karadju? Nau, bu ta fika riba mané karadju ka meste faze kel-la, mané karadju ta fika na rotxa, bu ta koka mané karadju ta ben kume, bu ta pega propi ku mon. Francisco fla si, Nau, nu ta ba meiu mar, nu ta pega-s la meiu mar. Ai es, kes uma pexon ki sa ta distrui Kabu Verdi, es ki sa ta ben go fla ale ki sa ta distrui Kabu Verdi. Ki dia ki Mané Karadju ten puder di sai di pedra? Mané Karadju sa sai di pedra e matadu, pamodi pexi ta kume-l, e ka ta entra mar. Mané Karadju e pegadu na pedra. El ta kume na limu, el ta kume pupu, el ta kume kes lixu. Ma ne karadju nen nen e ka pixi di kume. Agora go, nozi, mo nozi, nhos e, mo nhos e, nhos e kriminozu propi. Un instituison ki ta jeri milhons, ki ta jeri internet di Kabu Verdi, es ki ta monotoriza Tudu informátika di Kabu Verdi tras di Mané Karadju ki é Alex li na Merka. Na nhos sta bunitu propi. Nhos sta bunitu. Na djentis, nhos sta bunitu. Keli goi beleza propi. Ki ki lindus, ki lindus, ki lindus. Anho nhos ke, anho nhos ke kaba ku Kabu Verdi propi. Anhos ken ki debe sta na kadia ki sa ta poi ken ki ka debe sta na kadia na kadia. Anhos e di sodadi propi. Kel omi li e prizidenti di konselhu, axu e prizidenti di konselhu administrativu di nos. Si e ka prizidenti e kabeson. Nhos obi. Abraon Vicente. Omi li devia staba suspendedu a muitu tempu, ma Francisco é ki era presidenti i primeiro ministru. Omi li devia serba suspendedu pa CNE i pa procurador da República a muitu tempu, porque em pleno campanha vamos tomar praia custe o que custar, el estaba djuntu ku un kandidatu, aí el ta anunsia pa el ki ta el ki ta administra nos, el ta el ta bati na porta ta pidi votu pa Abraon. Abo ki dia ki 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 arbitu di djogu Benfica Porto ta ba fazi stágiu, por exemplo, na lugar ki Benfica sa ta fazi stágiu, ka el ta arbitra djogu di Benfica, ta kume djuntu ku djugador, ta deta djuntu ku djugador, ta toma banhu na pisina djuntu ku djugador. ta faze reunion djuntu ku jogador kaba ki ta arbitra jogo Sporting ki ta dexa agora nhos odja nhos odja gravidadi ami N fla nhos ki N ta poi nhos lanpida nhos odja lanpida go nhos odja lanpida sindi nhos na kabesa di go gentis N fla nhos ki N sta mestradu na faze live so mais di 15 anu ta faze live ultimus tempu li N sta un stiku N ta faze live tudu dia. Kel é sugundu live, N tene terseru, ma N ka ta pode aguenta pamodi voz dja bai. Pon sta duenti. Nhos obi un situason. Denti di duenti N faze dos live, ma live karagadu. Nhos obi un situason. Benfica ta djuga ku Sporting ou ku Porto, árbitro ta faze stágiu djuntu ku jogador di Benfica, kuze ki Porto Sporting ta faze? Kel árbitro ka pode arbitra. Ka sin? Dja nhos intende? Nhos da dedu pa altura si N ten razon ou N ka ten razon. Bon, N sa ta ben leba nhos na vou di águia. Pô, N fla nhos é mi mestradu. N sa ta ben leba nhos na vou di águia. N sa ta ben poi nhos odja profundidadi des análisi li ki nhos ta fla, Uaa! Tudu nhos nhos intende, ka? Kel árbitu ka pode arbita jogu Benfica-Porto ou Benfica-Sporting, pamodi e faze stájiu djuntu ku Benfica. Si timi di futubol, ki é so pa djuga futubol, pa ganha un djogu, pa ganha 3 pontu, ta ba tribunal, ta brigadu, ta fazedu di tudu. Djogu é 90 minutu. É só djogu. Sporting ku Porto ka ta dexa árbitro arbitra. Agora imagina agora un algen, presidenti di nos. ki ta administra tudu internet ki ta da dadus di vitórias di ileison porta a porta ki ta mexe ku un nason. El ta mexe ku ekonomia, el ta mexe ku finansa, el ta mexe ku kultura, el ta mexe ku idukason, el ta mexe ku saúdi, el ta mexe ku transporti, el ta mexe ku tudu ministériu di Kabu Verdi interu. El ta mexe ku un país soberanu rekonhesidu na Nasons Unidus, un país soberanu, livri, indipendenti, autónimu i dimokrátiku di más di 2 milhon di algen. Un país ki ten se statutu. Pa nu dexa-l fika la, pa kel árbitru ba arbita djogu, pa kel árbitru kontinua na nos. Kel-li kel-li sera un país di doidu. Es análisi li é ton profundu ki é pa nhos analiza. Si Sporting i Porto ka ta dexa árbitru ba arbita djogu pa es perde 3 pontu, Imajina nos go nu ta perde go vida di un nason. Kel omi li kontinua prizidenti, kontinua la ta trabadja, ta resebe se dinheru i kaba go nu el lé go se dukumentu, nu el lé go se dukumentu. Nhos odja atrazu ke danu. Nu el si dukumentu. Gentis, nhos pripara, pamodi li na kel di nos li, i ami N ka sa tra kredibilidadi di nos, ami N sa ta pasa mensajen. Alex ka ten ninhun puder di tra kredibilidadi di nos, pamodi Alex é un só. Ami é ka un partidu, ami é ka un organizason. Es es kondena-m pamodi mi N faze un live na Voz di Povo, Alex Évora, kel-li kel-la, ku leviandadi, pa faltaba so pa N ka sa koba so pa ka straga live, ok? N ka sa koba so pa ka straga live. Ma seria bon xa-m xa-m koba-s. N sa koba nhos mentalmenti. Kada algen ba diskubri kuzê ki N sa ta fla-s. Ami N ka koba. Ago nhos, nhos ta pensa ku nhos kabésa kuzê ki N sa pensa i N sa koba-s. Asi N ka ta fla mi é makriadu. Tudu algen pensa kuzê ki N koba-s. Asin nu ta fika tudu rautau. Ago nu ben lé dukumentu go, ok? Ómi li, ómi li debe sta na kadia. Ómi li debe serba suspendedu ku ku un prusesu krimi pur kauza e involvi na un intransparensia na autarkia di kapital di Kabu Verdi ki Francisco ganha pa 11 mil votu. E parse na porta a porta ta pidi votu. Dispos, antis di N bai ma fundu, Onten, dia di ileison, des, entri 9 óra, 10 óra a 11 óra di dia, mandadu fotu, xa N si N tene kel fotu li si ne, sta N ka poi kel fotu li, sta N ten ki tene kel fotu li, xa N djobe kel fotu pa nhos odja. N ta atxa kel fotu, sta N tene kel fotu li. Nhos spera li gentis. N djobe kel fotu, sta N tene kel fotu, N tene kel fotu sima N pol. N ka konpartilha kel fotu na kel-li é di antigu. Kel-li dja pasa dia, kel-li N sta lonji ta bai. Para li, N fika li na kel di kel ómi di kuza li. Nhos para, N fika na undi N staba. Asin dja ka ta bai, ka ta bai lonji. Ka sin, gentis? Ali la li sin, e para. I nozi, ikipa di nozi, un grupu di nozi na kaza di mai di Olavo. Sa kel fotu na Facebook, N ka tene kel fotu li sin, N tene-l talvez na otu, na otu, na otu kuza. Kuze ki nozi ta ba faze, funsionáriu di nozi ta faze na kaza di mai di Olavo? Olavo, visi-primeiro-ministru. Irmon di Olavo, visi-primeiro-ministru, Otávio, Otávio Correia. tradu di Purtugal ben metedu na Nozi, kual intenson ki es tinha del na Nozi komu un di kes kabesa di Nozi tanbe, irmon di visi primeru ministru. I Olavu, kel é omi ki N sa da-l risposta di si-li, kel omi li, N ta poi kanta el é. Nhos ta lenbra Olavu daba daba Nozi 100 mil kontu di prêmiu? Nhos ta lenbra? Tudu algen ta lenbra, ka? Des bes li N ka oia dadu prêmiu tanbe. N ka oia ki prenda ki ta dadu. Kurupson di Kabu Verdi sta feiu. Olavu, nhos meste sta tudu na kadia. Olavu rinka 100 kontu, 100 mil kontu di kofri di stadu di Kabu Verdi pa renbliza nozi ki kanta vitória di mpd. Djenti 100 mil kontu atoa. Panha dja si, panha dja nos. Kaba go fazi filmajen ta pasia dentu di nos. Des bes li nhos ba da dinheru tanbe. N kre odja Olavo i Ulisses. Mpd ta ba da nos dinheru pamodi es ka sa da nos 100 mil dola, 100 mil kontu. Ago nen le nen le dukumentu go. O presidente da, do NOS, no obi li, ele é presidente do NOS. Pá, xa-m poi kel otu óklus. N tene kel otu óklus li, eh? Ke nhos spera N panha nha óklus li pamodi? Nha óklus di leitura, N ten amarelu, ma N ka se na undi es sta. Nhos spera li, gentis. Gentis, live di Voz di Povu dja rabida panela di MPD. Não deu, eh? É ka kel-li? Ai-la li. Gentis, nhos para li. Não, gente, xa-m da un publisidadi li primeru. Xa-m da un publisidadi antis di N lé. Antis di N lé es notísia li, ok? Publisidadi. Xa-m txoma kel algen li, e ta pâpia, pamodi N ten ki djuda-l, pamodi nu prisiza di nos tudu pa nu ajuda konpanheru. Vós di povu, Timódi, el é ka sa paga-m, má N ka ten nada faze ku el. Xa-m txoma-l na live, e ta pâpia un kuzinha, pamodi nu ten ki djuda konpanheru. Ka sin, antis di N ben na nos. Tera tera poi video call bu papia poi video call bu fazi publicidade nu papia. Alex ami so ta la panela so na Não, abo ta ka mesti panela, ka mesti papia. Abo boca ki ta papia, ka panela. Voz di povo. Não, papia, pamodi nu sta na live. Pa fazi bu publicidade di bu kuza. Poi poi foto bu dexa di kuza, menino. Foto di kuze ke pa poi Alex? Foto não, pô, poi bu imagem pa fazi publicidade di bu invento. É terra terra ki sta li. Terra terra e bazofa, e sa preocupa ku bisti. Bu sa preocupa ku dinheiro ku bisti. Nhos odja li, gente. Terra terra, fazi publicidade faxi la pamodi nu sta na meio di live. Fazi la. Bom gentis mo nhos sta? Ta spera ma nhos tudu sta dretu. Nhos tudu konxen pa terra terra ne? Un mininu kriadu na Kabu Verdi na Trera Xapeu ben Merka ku 10 anu di idadi. N ben sakrifisa dentu ke Merka di ku 10 anu ati gosi ki N ten 38 anu di idadi ainda N sa ta sakrifisa pa N ten un vida midjor ok. I nhos tudu konxen ma mi N ta sta na vendas di kabelu i vitamina di panha pezu. Ropa, sapatu, kumida ki mi kursadu na kulinariu tanbe, nhos tudu konxe, ne? I ten stadu ta faze atividadis fora Merka, na Kabu Verdi, na Fransa, na Luxemburg. Dja-s konvida-m pa ba faze kes atividadi la. I N ta faze private chef tanbe. I N ta trabadja na universidadi di. di Bridgewater State Universidade i nes tempu li nu sta di fera pa 3 mes. Dja nu ta fazi nos atividadi, mi ku Alex nu ten stadu ta trabadja djuntu na festival i onti nu tinha un festa di partidu. Nhos da un minutu, N xinta ma sta kansadu minis. Dja ten uns dia N ka deta pamodi sta preparaba festa onti i festa onti era un festa ki pa nu fazeba pa nu fazeba no pa mpd i paicv. Dja ku ami ta sta na nogósiu, N gosta di Francisco txeu, N ten txeu ruspetu pa el. Mas ami é ka psb, mi é ka mpd, ami é Kabu Verdi, ami senpri N ta kre midjor pa Kabu Verdi, ok? Pur isu ki nu djunta onti paicv i mpd pa nu faze un grandi festa onti na Brockton la Sisin. Kuza ka bai dretu pamodi maioria di mpd ka bai onti. N fika txeu tristi ku kela pamodi nu dadu lugar pa nu faze un festa so pa paicv. N fla ma N ka ta toma, ok? I kel algen ki da-nu lugar, el ta daba nos DJ, el ta daba nos lugar pa nu faze festa tudu di grasa. Dja ku modi es fla ma festa era pa dos partidu, Nu tinha ki ta poba suguransa ki nu paga kuazi 3 mil dóla sô pa siguransa. Nu ka ten gentis di mpd ki ba da-nu kel mural. Ki bai é PACV, otu ta txoma, otu ta manda mensaji, téra téra, nu krê bai más kuzas di partidu tudu nos djuntadu, mpd pode ba sai ku géra ku nos, otu pode bebe, ben ten konfuzon. N tenta konvense-s di un mundu, nhos pode ben pamodi fésta li sin sin, dja nu gasta txeu na. Nu ten bon konfortu li dentu. Maioria des ka bai. Nu gasta munti kumida ki nen bota restu na lixu. Bu sa ta intende pamodi ka staba txeu pesoas ku medu di grupus di mpd. Ma N ka sa dizisti nou. Dja N fala ku sinhor li sinsin na lugar nunde ki Moses Rodrigues faze se mudjer festa menus ku un mes atras. Sinhor dja da-m lugar pa sábadu. Dia 23, N kre odja nhos tudu ki ten amor pa Kabu Verdi, ma fora minis di mpd, favor, N ta pidi nhos ku tantu ruspetu, N ten amor pa nhos, mas onti go nhos desobsena-m onti ku manera ki nhos faze. Não, é N ka modi ki curti, lugar, dinheru ka noni, nada não, tera tera, na dinheru lugar, ka nada. obi li, na lugar ku ten festa mo ki txoma? La na Perfect Place, The Mo, Perfect Place. se adress, danu se adress. I manhan sta ba runion ku sinhor pa no asina un kontratu la. Sin sin, N ta ben ku direson ku flyer, nu ta ben postu. Ma kel dia nu sta faze-l di grasa pamodi amor ki N ten pa Francisco, ok? Pamodi un algen sinplis, bu ta manda-l mensajen el ta responde-u. Un algen ki N odja ma kre midjor pa Kabu Verdi, tudu joven ta enbrasa-l. N sabe ma tudu joven ki foka na Francisco, ki ba skola, ma ta ten un futuru midjor pa Kabu Verdi un dia, ok? Ka so pa mi, N ka ta mora la, ma N ta kre tanbe pa Francisco N ganhaba. Ki ora ki nu ba Kabu Verdi ki nu ka ta fika ta anda ku un pe tras, ta fika ta spia ku medu kasu bodi, pamodi tene futuru pa joven gosi ki N sai ma Kabu Verdi ka ta ben ten txeu violensa, ok? Pur isu ken ki é fan di Francisco entrada é di grasa ki debe nes, nu ka sta fadiga ku dinheru, Di grasa, nu bai nhos ma obi. Di grasa. Ken ki ten amor pa Francisco nu sa ta konta ku nhos ok. N sta super kansadu pamodi ki prepara inventu ki nu tinha onti é txeu kansadu ok. Ainda sta li ta laba nhos losa ta prepara nhos kuzinha li sen sen pa mi diskansa pa mi torna ativa pa dia 23 é pa nhos ok. Nhos seba Ok. terra terra dja nu kunvidadu França, Luxemburgo tudu kes kola pa nu fazi atividadi New York dja txomanu pa nu fazi atividadi ku es N ka sa ta bai dia 23 so pa N podi ben fazi ku nhos ok. Pa mi mesmu Massachusetts. Ok, E então, oh, terra, obrigadu, terra. nu ta konta ku nhos, Terra, ok? terra. Bu ta ten DJ e tudo coisa lá cá. DJ é rapaz di Kotxipó, si nu ten rapaz di Talaia tanbe ki kre ba da-nu mural kel dia la, nu sta disponível pa nu trabadja ku es, ok? Ok, então, gente, Muito nu sta obrigada, tudo terra, Alex, terra. nu ta Thank you, konta thank ku you, bo thank you. tanbe, ok? Todo mundo, então reforça gosto, então Oi, reforça. Francisco, minis, é di grasa. É de Nhos tudu Francisco, só ten alguém pa que é Francisco. Francisco. Nho nu bai, nu tava tene suguransa, kumida, bibida, tudu nu tava tene la. Ok. Un minutu, un boi ta pasa. Un minutu. Ok, no, un minutu no, ok, bai. Publicidade dja sta dadu. Un minutu no, dja sta. Dja sta dadu. Gentis, Terra Terra merece un respeito di tudu mudjer ki izisti kabuverdianu i tanben kel ki é kabu ke ke ka kabuverdianu. Ami nunka N konxeba Terra Terra. É un mudjer trabadjadera. Tudu omi ki ten mudjer mo Terra Terra dja ba lua. Para alen de gosta di beleza, de sa bunita, de sa faze se live, de se keli, ma Terra Terra é ka mudjer pa tudu salabanku nau. El ku ses namoradu nu ta dizejá-s txeu susesu. Sima mi li si nhas odja li pa koinsidensia nha ben un fotu ki ki n post nhos odja kuzê ki sai li ami ta papia di tera tera nhos odja kuzê ki sai li nhos odja li es é nos é modi anos é diklaradu. Nha sa ta oia? Tera tera ten un namoradu altamenti, tudu dos é bazofu, es ta faze ses kuza, ses trabadju, es ta faze inventu pa es ganha ses dinheru, kel inventu é pa Francisco Carvalho tudu djentis, bu ka ta paga bilheti, panha bu namorada ô bu mudjer, é sábadu li 23. La na Perfect i N konhse Perfect Place na Brockton. Nhos ta poi Perfect Place na Brockton, ki é na GPS. Nhos bai, bu ka meste paga bilheti, é di grasa. Bu ta badja, ten kumida, ten bibida, kel-la gó é bu responsabilidadi. Bu ta pasa un noiti sô di Francisco Amarelo, la ta ten kamizola di benda, ta sa sabura pa nu ba silebra nos 2 diputadu ki nu ganha na Merka. Ka nhos perde, ok? Nu rigresa nos live otu bes. Gentis, u ki N kre fla nhos li, para nhos obi li, kel-li sai gosi li, Onda Amarela ki publika. Alex 2, Michael Lobo 0 Kel-li oi fes txan konpartilha na nha pájina faxi pamodi kel-li kel-li entra nha pájina gosi li N da Michael Lobo 2 0 2 lo N da Michael Lobo 2 0 Gentis nu kontinua nu kontinua li na kel leitura goi leitura leitura go. Gentis, ami N ka se ki puder ki N ten, ma kel-li é sô Deus, pamodi ti N sta duenti, inda N sta li ta aguenta. No, no, para! Nu obi un padasinhu di, nu obi un padasinhu di kel-li. Si MPD Nhos obi-m ku atenson. Si MPD perde, foi kulpa di menu. Pamodi tudu diáspura. Hum. Tudu diáspura pensada ma mi é santu, pensada mo kel era bulimundu, pensada mo ki era midjor trabadjador, ma omi mas trabadjador. Al final, un xefi, un xefi manda, o outru izikuta. Ok? Nada mas du ki isu. Vereador ta trabadja, menu ta parsi. Menu ta parsi ta xobranu po na kosta go. Nhos sa ta konprende? Ulisses, kel é mensajen pa bo, pa Olavu, pa nho Moku. Nhos mininu é nhos mininu ki nhos iduka di kel manera la. Nhos dexa menu fase kel ki kre. Nhos dexa menu fase kel ki da-l na si kabesa. Oxi dja rabenta ku MPD. Dja pega MPD dja kaba ku el. Nhos sai pamodi? Nhos sigi ken ki sa ta sigi Máxima li. Nhos odja mundu ki sa ta obi notísia di kaleta So Miguel. So Miguel era úniku galinha di ovu di oru di MPD ki fika. Era úniku galinha di ovu di oru ki fikaba. Ok? Menu dja mata galinha. Menu dja mata galinha. Menu mata galinha. Agora nu ben pa nos nozi. No para, nozi sta li. Gente, nu ben pa nos nozi. Manhan é nteru di, di MPD. Filmi. Manhan tene filmi, tene monti vídeo di MPD pa nteru, gente. Gentis, N tene monti vídiu di MPD pa nteru. Nteru bedju. Nteru bedju manhan. Nhos para di N panha kel kuza. N kre poi kel di. Sa falta-m poku, gentis. É kel-li, para. Não del. Dispôs di ileison, para, nu sta pertu. Kel-li é dia di ileison, kel-li é oji, é di ki ta parse. Nhos para di gentis. N panha kel kine, kel, kel, kel nozi, dja N panha-l. Gentis, nu sta ta ben faze leitura gosi. Leitura di nozi. Ô, forti kalor dja baza-m propi. Ta da-m gana tra kamiza. Nhos, nu ben lé. Nu ben lé li. Tudu djuntu. O presidente do Nozi admitiu na noite deste domingo 17, domingo 17, dipôs di ileison, no mesmu dia di ileison, ki o site da No, para. N sta na live, go, N sta na live. N sta na live, dja bu obi? Kai. Não, N ta txoma, ma N sta na live, se N ta txoma-u. N ta txoma-u sin ki live termina. Ok, thank you. Nhos obi li, gentis, nhos obi li. E o presidente do Nosi admitiu na noite deste domingo, 17 de maio, que o site da instituição terá sido alvo de um cyber, cyberataque que provocou situações anônimas, anônima, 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 anômalas, anôma, anômalas, anômalas durante a apresentação dos, dos resultados das eleições legislativas. Não para ali sim, agora não pensa. Francisco Carvalho, não para agora não pensa agora. Nós e levando tribunal. Xa concentra pa papia, xa bebe um pingo de água próprio pa poder debruça sobre nós. Dja seka dos boia di agu. Spera N bebe kel odesinhu li pamodi kel di nozi li ta tra sor. Gentis, dja N ben. Ok? Nu pripara go. Pa nu fitxa live go ku nozi. O presidente do Nozi admitiu na noite deste domingo, 17 de maio. N ta faze nhos un pergunta primeiro. N sa ben da-l un aula de mestrado de Facebook. N sa ben da-l un aula di komunikason sosial. Kel-li nen jornalista ka pode kel. Kel-li é observason di un águia. O presidente do Nosi admitiu na noite deste domingo, 17 de maio. N ta faze nhos un pergunta primeiro. Quando ki foi ileison legislativa de Cabo Verde es anu li? Nhos skreve data, bon, N kre poi, N kre poi, ami N fla nhos ki N ta poi nhos lanpida na nhos menti. Nhos fla-m ki dia ki foi ileison legislativa 2026. Nhos fla-m é ki dia. N kre pa nhos skreve pamodi N sabe ki nhos tudu sabe, ma N kre pa nhos skreve pa N pode akonpanha, pa nhos pode akonpanha rasiosinu. Ladron, bandidu, tudu ten omesmu ideolojia. Rouba. Nhos skrebe gentis, nhos skrebe, nhos fla-m é ki dia, N kre odja ta sai li na, N kre odja li ta sai na nha Facebook. Un algen pa skrebe un data, ki dia ki foi ileison di Kabu Verdi, legislativa. Komu nhos ka sa ta kre skrebe o es para internet mo nos i ta kontrola internet, é kapaz de influensia 1 di dizembru ah Exa Araújo abo tanbe mo ileison era 17 di maiu é onti abo oji é 18 ileison legislativa 1 di dizembru 2024 foi autarkia 17 di maiu ok nos i Kenha ki é responsável di dados 17 di Maio? É nós. Ka sin? Nu ta bai por parte. N sa faze un investigason ki li ta fladu un psikanálise di kel omi li ki é presidenti di nós. N sa faze-l un psikanálise pa mostra nhos na undi es sta. Kenha ki da rezultadu é nós. Ki ora ki rezultadu final foi dadu? Di noiti. Modi ki prizidenti di nós ta faze un kumunikadu na ora ki ta dadu rezultadu? Nu para nu pensa. Ki dia ki prizidenti di nos ta faze un kumunikadu di inprensa? na óra di dadu rezultadu ki cyber attack dadu a nos. Kel-la é primeru di tudu. Nu faze análisi, nu sa ta pensa ku kabésa. Ami kreba pa N seba pulísia di invistigason. Xa N da más un otu pasu. Durantu 5 anu, kada anu ten 365 dia, kada kada anu ten 12 mês, kada mês ten 56, acho que é 52 semana, acho eu, se se sta errado nhos fla-m. Kada semana, 52 semana, kada semana ten 7 dia, kada dia ten 24 hora i kada dia é separadu en 12 hora, 12 di noiti i 12 di dia. Ileison foi fetu na 12 óra. Nu sa ta faze análise, é psikanálise profundu ki nu sa ta faze. Na 12 óra. Kumesa 8 óra palmanhan ate 6 óra, ileison ta ben fazedu kel kontajen, xa pol 12, 13, 14 óra. Modi ki prizidenti da di nozi ka spera ti oji pa el faze kumunikason? É da komunikason no mesmu dia, no mesmu óra ki sta kontadu votu. E ta faze sentidu? Nhos responde-m. Kual é intenson, se priokupason de dexa algen sabe na óra di ki sta kontadu ki sta ta ten ataki di cyber attack. Kel é un pontu. Agora nu para nu pensa. Nos e ka atakadu duranti anu interu, nos e ka atakadu na ileison di 2021, e ben atakadu na óra di da rezultadu. Moi, e sa tratanu di palhasu propi. Tudu kabuverdianu, tudu kabuverdianu é un palhasu, é stúpidu. Es e sa ta tratanu di stúpidu. Anos é un besta, nu ka ta pensa, nu ka ten neuróniu. Se era na Merka, e sta na kadia. Se era na Merka, e staba tras di gradi. Dja muitu ténpu, mas a fla oji. Kel ómi li, se era na Merka, gósi li e sta dentu di kadia, ma es poba el kadia désdi onti. Dispôs e ta serba sugunda-fera aprizentadu na tribunal. Nton, kel omesmu ómi li, prizidenti di nos, é es ki fla ki Alexa tra kredibilidadi di nos. N fazeba dinúnsia ki nos ta manipula ileis, ta manipula dadus i informason si. Gósi li e ta fla ki é cyber attack. Alex ten razon ô Alex ka ten razon? Nhos responde-m. Rezultadu sta tudu eradu. Kel rezultadu la, N ta pidi Francisco pa torna fazedu kontajen. Francisco ta ganha maioria kualifikada. Si ba pegadu ata, tudu ata, tudu kes informason di PAICV, es panha-l tudu, PAICV ta ganha maioria kualifikada. Omi di ta kadia. Agó nu para nu pensa. Antis di ileison tirmina, Ulis dja sabia ki PAICV dja ganhaba. Ulis bota tuadja antis di rezultadu sai. I kumunikason di omi li foi na ora antis di rezultadu tirmina. Foi xa-m odja 19 ora ki jornal indipendenti A Nação faze. 19 ora gosi li nu sta na 4 ora, 4 ora kuazi 5 ora, xa-m poi 5 ora, ignorante. 5 ora, 5 ora di palmanhan, nu faze konta, 5 ora a 5 ora di palmanhan e ta da-u 12 ora. 12 óra más 7 óra, 5 óra di palmanhan más 7 óra, e ta da-u 2 óra i tal di madrugada. Ka sin? Ki a semana publika. Signifika ki ki bu ta omental kel pa semana publikal a 19 ora e ten ki ten un 3 o 4 ora antis di a semana pa a semana ka ta txiga ta fazi pa txiga pa publika e ten ki ba redason e ten ki ba fazi tudu kel tudu kel trabadju la e trabadju di redason signifika ki se entrevista ku a semana se komunikadu a semana foi na ora ki sta dadu kontajen di votu. O ki signifika ki ouvi intransparênsia na rezultadu, purki e fla, face a okurênsia, Carlos Tavares avansou, xa-m poi li pa nhos odja, nhos lê. Para, N poi nha óklus pa N pode lê djuntu ku nhos. Nhos, nhos diskulpa-m, djentis. Nu faze es leitura li. E poi li sini, cyber attack, ka? Que provocou situação anómalas durante a apresentação dos resultados das eleições legislativas. Face à ocorrência, Carlos Tavares avançou que o NOSI tomou a precaução necessária e tecnologia privada do Estado. Nu en odja, nu en lê go por dentro kuzê ke poi. O presidente da no, o presidente do NOS admitiu noite de, deste domingo, noite Gentis, nu sta faze un análise profundu. Ami N kre poi nhos lánpida na kabésa. Prizidenti di nos admiti noiti di dumingu, noiti ta bai ti meia-noiti. A partir di meia-noiti é madrugada, é ka noiti. Pamodi pulísia i tribunal i pesoas di invistigason ta ba analiza tudu kes pormenoris li. Abo noiti ta bai di 6 óra, pôr do sol, até meia-noiti. Até meia-noiti ki é noiti. A partir di meia-noiti ta konsideradu uma óra madrugada, duas óra madrugada, la é ka noiti. La é un outru dia. Ileison bai, kontajen ba para 10 óra, 11 óra noti, nos tudu nu odja-l. Ka sin? Purki na Merka anos nu staba di noiti, la staba madrugada na Kabu Verdi, duas ora madrugada na Kabu Verdi ta dadu ta dadu kontajen purki Merka, abo di Merka, abo rezultadu di Merka pa dadu na Kabu Verdi sta kuazi meia noiti, pamodi diferensa di ora. Es ba ta analiza. Es ba ta analiza. Rezultadu di Merka ta dadu dispôs di 3 óra. Si, si 3 óra ki ta fitxa urna. Pamodi óra ki fitxa urna ta fazedu kontajen ka pa ben dadu rezultadu. Nhos imajina, si na, urna ta fitxa 6 óra, bu ta pô-l 3 óra ta da 9 óra. Pa faze kontajen di tudu méza, nu ta pô-l más 2 óra. Ki Francisco Carvalho spera mesa ti ora ki Merka da pa da absoluto. La sta ta ba entraba madrugada. E presidente di nos da entrevista na horas na em cima da hora di contagens di voto. Nu para. Dispos e fla. Dispos e fla. Para N poi óklus pamodi tudu bes ki N ben odja-l asin N ka ta konsigi lé-l dretu. Nhos diskulpa-m. Dispôs e fla ki dimitiu em 7 de, 7 de maio que o site da instituição terá sido alvo de um cyberataque que provocou instituição anómalas durante a apresentação dos resultados, dos resultados das eleições legislativas face à ocorrência Carlos Tavares avançou que o NOSE tomou a precaução incitada. Agora ele, ele se negou. Estamos, estamos nos termos habituais a fornecer todos os dados. A única coisa que não podemos garantir é fornecer dados para fora de rede tecnológica privada do Estado por uma questão de precaução, disse Carlos que na noite de domingo e na a rádio de Cabo Verde Na ocasião que aquele responsável pediu desculpa a todos os seguintes seguidores do site da NOS, Núcleo Operacional Sociedade de Informática. Nhos obi. Tomamos, tomamos a posição de garantir que os dados. sejam garantidos com total segurança e tal. Neste sentido, além da TCV com a qual a NOSE firmou um protocolo para fornecer, fornecimento de dados das eleições legislativas deste domingo, 17 de maio. Carlos explicou que os serviços públicos de estados e também podem ter acesso ao dados cyberataque ou problema técnico. Escreve, neste momento não conseguimos chegar à conclusão se é cyberataque ou um problema técnico. Não para de ser. Nós que sabe se é cyber-attack ou é problema técnico. É que sabe. Mas foi um cyber-attack. Que ele lê na notícia, cá? Registrando e, e resultem de um cyber-ataque ou problema técnico. Neste momento não conseguimos chegar à conclusão que se, que se é um cyber-ataque ou um problema técnico, explicou Carlos que, entretanto, considerou menos provável que tenha sido um problema técnico, tendo em conta todos os testes que foram feitos com a, de, com a devida antecedência. Recorda-se que o PRO volta de 19 horas do domingo acontece na hora de contagem de voto. Essa tá corta live, gente. Essa corta live. Essa tá corta live. Gente, essa tá corta live. Ninguém te acredita. Mas tem que fazer outro live, que não tem problema. Ninguém tem problema com fazer live. Essa corta live. 19 horas do domingo, que é 7 horas, hora que está contado o voto. Ele é que está atacado. Na hora de, tá, de ele é que está atacado. Um bandas de corruptos que não tem dentro de Cabo Verde. Que ele é um quadrilha inteiro de corruptos que está dentro de Cabo Verde. Que ele é que é normal. Que tudo hora de voto, que tudo hora de, de, de manhã à noite, na 19 hora, hora de conta voto, ele é que, ele é que estava a fazer, que está bem falou que foi ataque. É normal? É normal, gente? É normal? Ok. E o próprio painel de jornalistas, de comentadores da rádio, hein, teve que reorientar-se para outras fontes. Quer dizer, nós é que fazemos esse trabalho. Não tive problema de informação de dados. Qual é a razão de problema de informação de dados? O que é que está fazendo? Alteração de dados. Agora, já termina a live. Continua a receber de recebimento de outras fontes, nomeadamente para a televisão de Cabo Verde, que, entretanto, continuou a receber os dados conforme confirmou o presidente da nossa. Então, dados recebidos são dados então corresponde com verdade. Se tive problema, então aquele dados não é errado. Francisco que ganha absoluto. Francisco ganha qualificada. Porque se, se o problema é ganha absoluto, que todo o sistema é montado para MPD, significa que se torna a fazer contar, Francisco ganha qualificado. E a mim tinha avisado, e nós tive, tinha levado-me para tribunal. Nós e passa à frente, levado ao tribunal. Agora, agora nós, na 19 horas, também fazer comunicado. Tenta para o site ser atacado ou avaria na nossa. Olha que tem avaria na nossa. A nós e tudo aquele tempo, tudo preparação, uma instituição que é credível, que é só por receber resultado para Buda. Gente, já falei isso bem. Trabalho de nós, nós parem, nós abre cabeça, nós olha. Trabalho de nós é receber informação. Nós que está recensar alguém, nós que está xinta na mesa, nós e nada que se faz. Tem um tablete que está dado na cada mesa, é só para me tirar, me entrega para nós, nós e publica. Quem é que é trabalho de nós? Ó, que nós te publica é também para TCV. TCV ta publi ta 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 transmiti diretamenti na tilivizon. Nhos intendi li? La ka ten nunhun prugrama informátika, nunhun kriason di nunhun dunhun nada di site, nada di nunhun sirvisu ki ta iziji injinharia informátika, nada. É sima mi N sta li ku nha iPod, sta algen la na un kau, N ta manda-l informason. É sima N sta na tilifoni ta papia ku bo, Oh, Benfika sta ganha 2 a 0. Kel otu algen ta fla si, No, mo, li tanbe Sport sta ta ganha 2 a 0. Bo ta resebe informason. Bu ta publika informason. Francisco ten grandi responsabilidadi di muda siklu i kaba ku korupson na Kabu Verdi. PICV ganha ku maioria relativu. Maria da Luz, PICV ganha ku maioria absoluta. Bu ka sabe. Ba ten informason. Agora, PICV, Francisco ganha ku maioria kualifikada. Informason ki MPD sa ta kria. Nau! Abo Francisco dja publika, abo ku é Francisco papia. Nos e kria tudu es situason porque é el ki tene es problema li. Kontajen di votu pa publika, pa sai na algen é nos, é el, é la ki sta problema. E Kel prizidenti di Nozi, Carlos Tavares, ta fla ki Nozi sufri un ataki ô avaria tékniku. Gentis, é sô na un povu stúpidu i ignoranti ki kel-la ta tratadu. Ali Maria da Luz ta fla é relativu, Francisco ta fla é absolutu, ami N ta fla é kualifikada. Em qual é que ficamos? Rezultadu é un sô. Matemátika izatu. Maria da Luz, N ka sa tra-u razon nau. Matemátika é un sô. Ma, no, ó Maria da Luz, pur enkuantu di kel informason ki bu sa ta ten. Francisco fla é absolutu. Purki ganha dos di Merka ki ta faze kel diferensa. N ta konta-u diputadu gosi di kantu diputadu ki ki PAICV ten, kantu diputadu ki MPD ten. N ta, N ta bai na pájina gosi, xa N djobe pa N pode, pa N pode, pa N pode mostra Maria da Luz kuzê ki sa ta, publikason, ok? Xa N djobe kontajen di, para, PAICV. 37 deputados, MPD 33 deputados, o CID 2 deputado, MPD 33 mais 2 de UCID ta da 35, nton PAICV 51 por cento, PAICV 42 por cento, 46 por cento. Kuzê ki ta signifika kel-li? Ta signifika ki PAICV, PAICV ganha absolutu. Abo kel-li, abo bu studa. Abo, abo bu studa, abo, abo li rezultadu li si li. PAICV 37 diputadu, xa N poi li pa N odja, publikadu. PICV 37 diputadu, MPD 33, UCID 2 diputadu. Nu oia gráfiku. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise si ami é Francisco Carvalho, ami é PAICV, si ami é Janira, pa pode tra konkluzon di kel ileison pasada, ki algen ta fla ki Janira ganhaba. Pamodi nos i kantaba vitória antis di koiza tirmina. Txeu algen ta dinúnsia ki Janira ganhaba. É absolutu, é evidenti, é absolutu. Abo N ka fla é absolutu? Amigu N sa fla-u ki sen korupson PICV ganha kualifikadu. Pamodi abstenson. Nu para nu pensa. Gentis, modi ki tudu algen ta kóre pa ba Resensia pa pode ben vota na Francisco ta aumenta abstenson? Nhos responde-m. Modi ki algen ta kóre pa ba risensia, ta mata kabésa pa risensia, ta briga pa risensia, pa el ba abstenson? Abo ta mata kabésa pa pa bu ba, nton kome si ba risensia bu fika sen sen inskrison, sen risensia. Algen ta mata kabésa pa ba risensia la na la na lugar di risensiamentu, kaba go, e ta mata kabésa pa el ka ba vota. E ta fai sentidu? Diskuti. Ó Maria da Luz, sa ta papiadu ami komu nos i leban tribunal i nos i dia 17 di maiu, bu ka staba na live, é pur isu ku debi kalma. Nos i dia 17 di maiu, onten di noiti, na ora kuazi di konta Voto nos i ta faze dinúnsia ki foi un site attack ou prublema tékniku ki es tive na kontajen di voto. Purki TCV ku el es fika ta ten dizorden na kontajen di voto. Voto ka ta sai real, ta ten atrazu i pur isu ki onti kantu N sa ta odjaba live ami N ta poi N ta poi diretu bu ta fla-m Alex bu sta atrazadu. Abo ta lenbra? Alex, abo kela dja nu odjal. Ma mi nsaba diretu. Algen ta fla-m fitxa, bu torna abri, bu ta torna panha. Ker dizer, nos ten ki pasadu un penti finu di un auditoria di kuze ki pasa na nos i dispos ten ki fazedu kontajen na ata pa sabedu kantu votanti ki PAICV ten Kantu votanti ki PMPD ten? Kantu votanti ki UCID ten? Kantu votanti ki PTS ten? Kantu votanti ki PP ten? Kantu absteson real ki ten? Ami N ka ta kridita pamodi MPD ganha mai. Ami N ka ta kridita ki MPD ganha Santo Anton. I u ke pior, abstenson É más di ki votu. Kel-li na ki mundu? Nhos responde-m. Abstenson ganha PAICV ku MPD. Rezultadu ta parse ta dizaparese. Ti jornalista, N flaba nhos na nha live, kel Rocha, ka un kuza si Rocha. Bu te klaru pamodi e ka sta na el. E sta diskontroladu, nen e ka sabe kredibilidadi di koiza mo ki sta. E fika ta baradja si po ami nta ami é mestradu na life. Ami nta odja konportamentu. Ami nta fazi leitura di ami mi nsa belizadu pa mi nta xinti na mi. Ami nta xinti ora ki nfadja, nton ami nta na mi nta ten spriensia di kes otus. Nton, kuzê ki ta kontise? N fla na nha live, kantu TCV sa ta daba, pa nhos odja mo ki jornalista la sa ta parse diskontroladu na kontajen di votu. Mi N odja-l, mi N papia-l na nha live. Nhos sabe pamodi? Pamodi prubléma sa ben la na nos. É nos ki ta da-l informason. Si nos sa ta pasa informason tudu trapadjadu pa TCV, pamodi algu ka sta dretu. Abo bu ta ba badju pa bu badja múzika ku kuluna Ku si kre disku sta riskadu, si kuluna ka sta funsiona dretu, si kre disku sta dretu tanbe, kuluna é el ki ta da son. Abo bu ta badja pa kuluna, bo ka ta badja la na gira disku, abo ta badja na kuluna. Nton Marco Rocha sta dizorientadu. Marco Rocha, obrigadu. Marco Rocha onten staba sen konvikson ta papia na TCV. Ta da rezultadu. Pamodi nos, i na kel mumentu ki sa ta da rezultadu, nos sa ta pasaba pa da intrivista di cyber ball, cyber attack i ao mesmu tempu tanben di prublema tekniku. Agora, si nu oia es panorama, kontajen di mai N ka ta kridita, kontajen di Santu Anton N ka ta kridita, kontajen di abstenson N ka ta kridita. Francisco Carvalho, si PAICV kre faze stória na ileison na Áfrika, kel-li kel-li é un prenda ki N sta da PAICV na mon. Francisco, si bu kre faze stória na transparênsia di luta kontra korupson na Áfrika. Faze un auditoria sobri es ileison li, abo é primeru ministru gosi. Faze un auditoria y o mesmu tenpu responsabiliza tudu algen ki faze es korupson li di di tudu prusesu. É ka so nos i nau. Kaixa Ekonómika, Finísia, ki ki nogós, tudu kes diputadu ki fika ta da dinheru, tudu ki ten fotu, tudu kuza. Bu ta, Francisco ta ser líder di luta kontra korupson y Kabu Verdi ta subi na ranking mundial na kel país sen Francisco governa. Nhos obi, sen Francisco governa xinta na puder, so di kel un trabadju la Kabu Verdi ta sai ta ba pa ranking di país mas transparenti di Áfrika. Sen Francisco xinta na puder, so primeru pasu ke ta da E ta atxa a el, ami N ten serteza ki Francisco ganha maioria kualifikada. Pamodi mpd es faze tudu falkatrua pa Francisco ganhaba relativu. Pur isu ki Ulisses fla ki é relativu. Ma é ka relativu. E Francisco fala na 200 mil kontu di sesta bázika, kaixa ekonómika, dinheru dipozitadu di Ministériu di Família. Francisco fala também di di tudu kes dinheru ki fika ta dadu, di kes sesta bázika. Nha jenti, si Francisco faze es trabadju li, Francisco ta bati rekorde na stória di Kabu Verdi. Francisco, obi mas un vez, un koiza ki N sa fla-u pa N tirmina live. Si Francisco faze es trabadju li, Francisco ta entra na stória di Áfrika. Nen Angola ka faze-l, nen Mosanbiki, nen Guiné-Bissau, nen Senegal, nen Mauritânia, nen Arjélia, nen Ijiptu, nen Zinbabué, nen Itiópia, nen Mosanbiki, nen San Tumé, nen Guiné-Konakri, nen Togu, nen Zaire, ninhun país na mundu ka faze na Áfrika es trabadju li si Francisco faze-l na primeira dia di se ileison ki e ganha el lonba koiza pa kontajen di otu bes. Francisco, mais uma vez, ó Bruno Tavares, como abo ta abo ta sta perto di Francisco. Bruno, favor ki N ta pidi-u, ta ben faze un vídeo pa N pidi Francisco kel-li tanbe dizimola. Favor ki N ta pidi-u, tudu PAICvista, nhos pidi Francisco pa faze so rikontajen di votu na ata, porque nos i ka ten asesu a ata, nos i ten asesu a informason ki entra na iPad i nos i ki ta da TCV informason. Na ata é tudu fetu a mon. Nton, signifika ki si Francisco, Francisco Carvalho, bu sta li, N ka sai si Francisco sta li, kenha ki di PAICB? Si Francisco Carvalho faze rekontajen di votu, e ka ta perde, e ka ta gasta ninhun dinheru. Ate rekontajen di votu ta kontise na tudu enpreza ki ta faze negósiu. Bu ten ki faze verifikason di konta. Francisco é un studiozu, Francisco é un invistigador. Nen Francisco ka meste sai di ninhun lugar, nau. Na sedi di PAICV, tudu kel ata di PAICV ta konta, pamodi ta sai rezultadu di PAICV, di MPD, di tudu kuza. É sô e tra un ekipa pa trabadja sobri kel-la. Un dia, dos dia di trabadju, prubléma sta tudu rezolvidu. Bu ta ba panha ku kel rezultadu pa poi si kel ku nos sta dretu. É ka nada di otu mundu. Agó, si rezultadu sta dretu, é bon. Si ruzultadu ka sta dretu, Francisco, logo ta labanta un prusesu go gravi. Pamodi ami N sabe ki ka sta dretu kel ruzultadu la purki e ba tenta skonde ku cyber attack i tanbe prublema tekniku na nos. Ka ten prublema tekniku na ninhun lugar du mundu dentu di Kabu Verdi. Ta ten na óra di kontajen di votu. Agora N sa torna pidi Nozi mas un koza. Nozi, nhos omenta-m mas un prusesu riba di kel ki nhos faze-m. Pamodi nhos é buli mundu, ka sin sima minina fla. Anha nhos mata galinha di oru. Nhos mata galinha di oru. Nhos mata galinha di oru. Menu mata galinha di oru. Mpd é ka partidu, mpd é un kuadrilha di kuruptus ki dja ronba, ki ten ki risponsabilizadu kada un di kel algen denti des kuadrilha. Kel-li ki é mpd. Pa mi, N papia kel-li a muitu tenpu. Mpd é un kuadrilha di kriminozu ki izisti na mpd. Tudu kel ekipa di mpd interu Kel mpd, nhos odja, na undi 71 milhons di euro pa faze hospital. E ten ki parse. Abo tudu kel dinheru ki rabentadu na kampanha li é di undi ki ben? É ka ben di fundu mundial? É ka ben di Agrikultor ki ta planta dinheru é ka piskador ki a piska la mar bota redi i txuba di dinheru ka kai. Es é di kofri di stadu di Kabu Verdi. Pamodi guvernu di mpd é un guvernu, é un kuadrilha di bandidu. Faze es leba-m tribunal. Si óra ki Francisco ben faze es auditoria li, Nhos repara, nhos ta odja. Ulisses leba-m tribunal. Gentis, kuzê ki ta pasau pa kabésa? Nos i leba-m tribunal. Kuzê ki ta pasau pa kabésa? Dona Lígia, primeira dama, leba-m tribunal. Nhos repara, nhos ta odja. Kes, ke, un é un instituison, un é primeiro-ministru, kel otu é primeira dama. Ka ta sta nhos stranhu? Ka ta pasa nhos pa kabésa pamodi algu ka sta dretu la? Abo Alex ka ta sta na live? Es ta priokupa ku live di Alex, es ka ta priokupa ku ladron ta rouba kofri di stadu. Pur isu ki Francisco, bu ten tudu nha apoiu Francisco, N sta li, voz di povu é bo 100 pur sentu. N da nha trabadju, N da nha dia, N da nha noti, N troka ti nha familia, N ten grupu di irmon ki nu ta kumunika. Grupu di nhas irmon, N dexa klaru, N fla si, Gentis, N ka ten tenpu pa N sta li ta ben papia. Modi ki nhos sta? I sta bon. Mi sta preokupadu ku nha life pa, pa Kabu Verdi muda. Onti nhas irmon tudu da-m parabens. Tanbe nha mudjer ki sta xatiadu ku mi. Pô, mi N ka ten tenpu pa nha mudjer. Oji N sta na nos live, el sta detadu, ka? El sta so ta trabadja ki nau, el sta so ta trabadja, ya. Poi trabadja online. Nha mudjer onten kantu N fla-l nu ganha, moi, e fika kontenti na mundu. E fla-m, Alex, bu sta di parabens. Tudu kel kuza ki N ta obi tudu dia ta faze, nen atenson bu ka ta da-m. Nau, bu sta di parabens. Agora, ami ti nen ka papia ku Francisco, nau. Mi ti nen ka papia ku Francisco. Nha sai pamodi? Pa mi N ka sta ku Francisco pa interesi nau. Ami N sta li pa nu trabadja pa un Kabu Verdi midjor. Agora N kre fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Asuntu di Amadeu Oliveira, Nu ten ki ben labanta pa nu tra Amadeu di dentu di kadia, pamodi so ku guvernu di Francisco Carvalho ki Amadeu ta pode ten mas liberdadi i tanben di populason, sima Voz di Povo dja konstrui akel un. So pa nhos ten un noson, anos na Voz di Povo onti nu staba 177 mil algen diretu. Nton nu ten nu ten un puder na bankada di Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li kuzê ki N papia ku nhos? Ka ten un partidu ki ten es puder li. Ka ten un pulítiku ki ten es puder li. Kel vós di povu li, nhos odja, kamiza ki N tene, nhos é modi ki N ta sta. Nen nhos ka ta priokupa modi ki el é ki ta sta bistidu, modi ki el é. Ami N ka ten própi, ami ropa ki el é pa ba bati. Pamodi sta kalor, dja N faze un di palmanhan ki é pa torna ba bati. Às vezes N ta muda kamiza pa albesa, N ta faze, ma mi N ka ten ropa pa N sa ta troka tudu vez na live. Ka sin? Mi N ka ten guarda-fato. Sima TCV ten. Mi N ka ten makilajen. Mi nen ar kondisionadu N ka tene li. N ka poi. N tene nha ventuinha. Nhos odja li. Nhos odja li. Nhos oia. Nhos é voz di povu. Mo ki sta li. Nha jenti. Nha jenti. Sima Francisco fla, ami N ka ten karta, N ka ten bisikleta, N ka ten mota, N ka ten karu. Ami nha stúdiu é un stúdiu di arti. Ka sin? Mas kontiúdu di nos prugrama é muitu forti ki tudu pulítiku ta treme pamodi li nos ki ta manda, li é nos ki ta manda, li é di nos, li ka ten partidu, li algen ta ben ku partidu, ta ben brinka ku nos ku partidu. Nu ta pô-l na se lugar pamodi li partidu ka ten spasu. Agora nu da skluzividadi a Francisco Carvalho, a PAICV purki nu ten o mesmu objetivu ki é resgata Kabu Verdi. Nton N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Kada un di nos nu pripara pamodi movimentu di Amadeu sa torna ben nase. Nhos, dja nhos obi? Movimentu di Amadeu sa torna ben nase pa nu pode traze justisa di Kabu Verdi komu pontu pilar di Kabu Verdi. I Francisco ta luta pa justisa i transparensia. Kel é un kuza inportantísimu. Nton Amadeu é jurista. Francisco ka ta ntende di lei mo Amadeu. Janira é jurista tanbê. Nton tudu kel-li, kuantu más jurista nu ten na merkadu, más povu ta sta suguru. I Paulu Roxa, nhu pripara Paulu Roxa, nhu pripara pamodi kuza é bedju. É nho ki lonba Amadeu na kadia, nho ki é administrador interna di Kabu Verdi. É guvernu di MPD ki poi Amadeu na kadia. É ka é ka é ka nun tribunal, é guvernu di MPD ku kel porkaria di UCID la ki ka ta sirvi pa nada, purki nhos para nhos pensa si Francisco staba na UCID, el sta na kadia. Nhos sabe pamodi ki Francisco ka ba kadia? Pamodi el ten PAICV ki é un partidu ku raiz na txon, tanbarina, i el tinha voz di povu, el tinha Yuka, el tinha tudu algen ki sa ta fazeba live. Manuel Alves, tudu algen. Alvarenga, tudu mundu. Tudu algen ki faze post, tudu algen ki ta kumenta. Abo puder ki nu tene, nunka Kabu Verdi sta na undi nos nu sta li. José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, Pedro Pires, tudu es, es pode fla sin, es pode ka gosta di voz di povu pamodi mi N ta papia di manera ki N ta pensa. Pamodi Cabral fla pa nu pensa ku nos kabesa. Es pode ka gosta, ma N ten serteza ki é sima mi, é ka Barcelona, ma N ta rekonhese ki Barcelona é pilon di trimi. Es pode ka gosta di mi, algen di PICV ku MPD, kes ki ta da pamodi es intelektual, es pode, algen pode ka gosta di mi. Pamodi ten txeu ki ta fla Francisco, ka bu sta djuntu ku Alex. Nhos sabe, xa-m papia ku nhos un koiza li. N ka se si N ten autorizason, ma N ta papia pa fortalese puder di Francisco. Francisco txoma-m, kel-la é kuza ki N sta papia ku nhos personal. Txomaba mi antis. Francisco fla, Alex, anos ta papia ka, N ten ki papia go, N ten ki papia verdadi. Pamodi é verdadi. Francisco, ami N ka ta skonde verdadi. Francisco fla si, Alex, ami N ka ta ntende algen. Abo ami, ami é presidenti di PAICV. Kel-la na tilifoni ki es fla, ami é presidenti di PAICV. Abo, bu kumesa kanpanha djuntu ku mi desdi julhu di 2024 pa ben ti 1 di dizembru. Abo é primeru ki kumesa kanpanha. Nu ganha autarkia 1 di dizembru di 2024. Nu ganha i 25, 2025, 20 di jane, di, di maiu, axu eu. Presidenti di PAICV. Agora go na legislativa algen ta ben fla-m, nhos oi, si N ta sai gosi li. Ago, a, a, ago anos na, a, a, anos na legislativa algen ta ben fla-m pa N ka sta djuntu ku bo, algen di PAICV. E fla, Jenti, Alex, ami Alex, sa jenti ku mi, Alex ta da-m vitória. Nhos sa ta odja ti undi ki el é mau. Algen kre traba mi di djuntu ku Francisco. Es tenta faze kolorinhu pa trandi djuntu ku Francisco. Francisco é um visionário. Francisco pensa, não, mi nka ta largau. Alex Vitória, ami nsa djuda, ami, ami bu sta djuntu ku mi, nsa ganha, so ganha, mo ki nta trau. Ki dia ki time ta ganha, bu ta tra djugador? Abo time ta ganha, ta da so goleada, bu ta tra djugador ki sta da so goleada, ta markau golu pa poi na banku? É kel-li ki ten ki kaba, ki Francisco ta kaba na PICB. Kel PICB di gósi li é futuru di mudansa di pulítikus y di partidus di Kabu Verdi. MPD ten ki ba konstrui un MPD baziandu na ideolojia ô na kel orgonograma, na ka orgonograma, na kel filozofia di un partidu na povu. É povu ki ta manda, é ka partidu ki ta manda. Partidu é dibaxu di povu, é ka povu dibaxu di partidu. Francisco panha povu poi frenti di partidu e pintxa povu pa frenti so ku ideia. É keli ki é puder e atxa voz di povu li. Nton djentis, nu sa ta ba pa RTC, TCV, Francisco sta na TCV. Nos primeiro ministro nu bai, xa-m djobe, xa-m djobe, xa-m djobe. Xa-m djobe primeiro. Djent, xa-m djobe, N poi direto. Mo keli go, N kansa oji go. TCV. TCV direto, ka. Para, é na YouTube. TCV, ka? TCV direto. Para li. Para nu oji, gentis. Francisco direto, nu odja. Para. Homis, pasa faxi. Tem ki ser ultrapassado agora pamodi dja sa ta tarda Anos, pa resolve kes anos, problema. anos nu ten obrigason, enkuantu partidu pulítiku responsável, stóriku, dimokrátiku, nu ten obrigason di dialoga Txoma pa minis! ultrapasa tudu ki é difikuldadi. Nu ten es obrigason. É fundamental sublinha, ami N ganha eleison komu prizidenti di PICV y primeru ministru di país ka txoma-m pa resebe-m. Stadu inpurtanti! Ago kili gomu ki ta dialoga. Ganha eleison komu prizidenti di PICV ku kes y órgons externus li di parlamentu pa rezolve. Primeru ministru di país ka txoma-m. Nhos obi! Purtantu, é inpurtanti pa nu avalia diferénsa ki ten entri tiatru di diálugu i un prátika ifetivu di diálugu. Anu nu ten pratika diálugu Mas ifetivamenti. PSV sta dispostu a kaba ku es klima di krispason a bem du país. PSV sta dispostu a dialoga, a dialoga, a faze tudu ki é pusível i asumi tudu si responsabilidadi. PSV ka pode substitui otu partidu. I mi dja N sabe ma mpd sta ben faze di tudu pa kria tudu tipu di obstaklu a guvernason di PSV. Mas ora ki Francisco faze es afirmason, logu a primeira é ka sta kondisiona es diálugu ki pode ben ten. Nau, mi sta fala di faktu, di realidadi. Ami, ami era prizidenti di Kâmara di Praia tudu es tenpu. Purtantu, N mpd kuzê ki faze na Kâmara di Praia? Purtantu, N odja-l. Ami, ami N ka pode ben gosi go pa N ben finji ma N ka foi prizidenti di Kâmara di Praia, ma N ka odja kuzê ki mpd faze. N ka pode faze kel-la. Tantu mi sa fla ma di parti di PSV na Kama di Praia nu fazi un izersisu interesanti. Nu vizita tudu ministérius. Nu vizita ministérius, nu pidi pa nu ser risibidu na un audiensia. Nu fla nu pidi bai ser risibidu pa primeru ministru di país. E fla-nu la ma asuntus di Kamara é pa trata ku ministra di disentralizason. Ou seja, ka nhos trata nun asuntu ku mi, nhos é Kamara, nhos trata ku Ministra di Disentralizason. Ora sai, pa ben pasadu di inprensa. E ka ben ku nos no. E fika la dentu e fla Ministra ba ku es. Kel-li é realidadi, ah. Nunka fala nel, N sa fala nel gosi. Pa N sublinha un aspetu. Un kuza é tiatru di diálugu, un kuza é ben frenti di Kamara fla si, ami é dialuganti, ami é favor a diálugu, pa ingana pesoas. Otu kuza é pratika diálugu duranti todu tenpu. Ami N ta pratika diálugu duranti todo ténpu. Ami é profundamenti dialuganti. Francisco Carvalho ten 6 anu di pulítika ativa, nu pode konsidera-l asin? Foi eleitu pela primeira vez Presidenti di Câmara Municipal na 2020 y dipôs di kela dja nu sta na terceru eleição ganhu. Kuzê ki ta kativa kabu-verdianus na mensajens ku mensajens ku postura di Francisco Carvalho? Kal ki é segredu? Segredu é verdadi. Segredu é verdadi. Segredu, verdadi é bunitu, bu ta fika livri, soltu. Algen ó ki sta konta txeu mintira é kansadu, pamodi el ta fika go ta tenta lenbra ki mintira ki el konta kel otu bês, el ta faze un sforsu, konversa ka ta flui nau, el ta titubea txeu, el ten ki pensa kuzê ki el fla kel otu bês, nau kuzê ki el fla flanu. Portantu, segredu primeru é verdadi, sigundu segredu é ki mi, nha ajenda é ajenda di pesoas, ami N ka ten ajenda pesoal. Ami, enkuantu reprezentanti di povu, nha ajenda é sonhu di povu, é vontadi di povu. Povu ta vota na mi ka pa reprezenta nha kabesa, povu ta vota na mi pa N reprezenta-l. Ami N ten ki sta txeu atentu pa N intende kuzê ki povu meste, kuzê ki sidadon meste, kuzê ki munisipi meste, kuzê ki ileitor meste. Pa mi, kel-la ki N ten ki faze. Aliás, N ta pagadu pa kel-la. É nha Kal ki é mison. ideia? É inaugura un novu forma di guvernu na Kabu Verdi? Dja, é ki dja nu sta faze-l, dja nu faze-l na kama di praia. Pá, N ta ki lenbra ka dretu na parse. inísiu, kuandu nu dixi kes taxas di merkadu, pur izénplu, nu dixi tudu pa metadi, lógu na inísiu. Foi lógu na inísiu ki nu txiga. Un konjuntu di intelektuais fla ma N ta fali Kámara, ma kes mididas la ta ta ruína Kámara, ma ta É formas diferenti di pensa. Ami N prifiri riduzi taxa, dexa kel dinheru na bolsu di kel mãe ki konxe midjór si kaza. Ki ta jeri si kaza midjor ki mi, di ki N toma el ku iluzon ma mi N ta ben jeri midjor. É otu forma di pensa. Difinitivamenti, otus kaminhus. É otu forma di pensa. I kuandu nu kumesa faze kaza di banhu, pur izénplu, N ta lenbra dretu un intelektual di prasa fla, Nau, na Praia ka meste un prizidenti di kámara ki ten komu prugrama faze kaza di banhu. É fásil fla-s kel-li. Un algen ki désdi se avó, pur akazu go el go nen se avó, nen se mai ka tinha kaza di banhu go nes kazu. Mas é fásil óra ki al pesoas ki désdi ténpu di ses avó es ten kaza di banhu, é fásil es ka ten noson di kuzê ki signifika un kaza di banhu. Ami N ta faze izersísiu permanenti, ami N ta koloka na lugar di pesoas duranti todo ténpu pa Palavra pode é koloka na lugar reprezenta-s. di pesoas duranti. Remember your dreams, your Na modi, future, modi, your education. modi, education modi. Francisco Carvalho é primeru-ministru ileitu. Nu sa ta muda di bairu? Nau, pamodi? Ayo, pa N ba paga renda na otu kau? Nau. Purtantu, el é senpri un kiston ki é inpurtanti. I anos ki ta faze kaza, ka kaza ki ta faze-nu. Purtantu, ami, nha sala di vizita, seja undi for, é nha sala di vizita, independentimenti di lugar undi ki el sta situadu. Não, nu ten ki ta obi la, Oji, pur Francisco. izénplu, foi straordináriu. La di riba na kaza, un grupu di mininus, li di baxu, ma krê odja-m. El é bunitu dimás. É kes tipu di kuza li. Ta ben ta fla, un mininu fla-m, Francisco, anos é bo. Purtantu, anos nu ten ki ntende ma nos enkuantu e. Kel-li gó é fresku. Cargos ki nu ta okupa. Titulares de cargos Francisco políticos. não, Cargos Francisco, nu relevantes ten ki ki sair nu di ta Vida okupa. Nova. Ma ao mesmu tenpu, ma nos é riferensia pa sosiedadi. Pessoas ta Francisco odja na ten ki sair di nos, Vida Nova. Nu bai pessoas ta kanpanha tomanu pa tra komu Francisco di Vida Nova. riferensia, komu izénplu. Nton é inpurtanti ki nu sta sienti di kel papel li. I mi, bairro di Vila Nova, si éra na Txadinha ki moraba, N ta kontinuaba la. Si éra na Pensamentu, N ta kontinuaba. Na São Pedro, N ta kontinuaba. Kel-li É ka gó é pamodi di, Vila kel-li Nova, gó nau. é fresku. É pamodi é undi ki N ta moraba antis. É kel-la ki é kiston. Ma mi N ka ten nada kóntra ken ki ta muda di bairro tanbê. Ha? Liberdadi é si, ka si bê? Pois, kada un Liberdadi ta é mora si. undi ki Nau, kre. kada un ta mora undi ki kre. I, aliás, el é un prusésu sosiolójiku interesanti. Pesoas, à medida ki ta subi na vida, Ta ta muda pa bairros ki é mas karu. Ma normal. Francisco Carvalho, é ken ki da paicv kel 2 votu final pa atinji maioria absoluta É voz di é povu. Estados Unidos da América. É voz di Kal povu. ki ki modi ki Francisco sta ben odja nos diáspora a partir di agora, já ki es papel importanti ki ten i ki sempri tevi? Sempri tevi. Ten un koinsidênsia. Ami sempri N valoriza diáspora. Ten un koinsidênsia. Purtantu, nha perkursu, mesmu di akadémiku, di formason, Nha ária di spesializason dentu sosiologia, N aprofunda más inda ária di migrasons di mobilidadi. Nton, sénpri N valoriza diáspora. Pur razons akadémikas, tudu kabuverdianu valoriza diáspora pur razons familiaris. Nos tudu ten armon, tiu spadjadu na mundu. Diáspora ten un papel sentral na dizenvolvimentu di Kabu Verdi, désdi antis di indipendénsia, désdi antis di indipendénsia, dipôs di indipendénsia y ti oji. U ki sta falta e da kel saltu. Ki é kualifika kel relason entri diáspora y Kabu Verdi. Y no ta ben faze-l. É inpurtanti sublinha ma na 2016 Kabu Verdi dja staba avansadísimu. Nu tinha Ministériu das Komunidadis ku Ministra Fernanda Fernandes ki faze un exselenti trabadju. Nu tinha na 2016 un dukumentu ki é Estratégia Nasional di Imigrason y Dezenvolvimentu, ki é o dukumentu da pulítika di imigrason du país. Es governu entra bu tra na kaxoti di lixu. Bu sta retoma-l. La sta tudu. E ten kes eixus tudu ki é nisisáriu pa bu faze un boa jiston di diáspora, desdi priparason pré-partida, integrason na país di akolhimentu i fomenta relasionamentu entri diáspora i país di orijen i ti ta ben termina ku kel kiston di rigrésu pa Kabu Verdi. Esi siklu migratóriu ta kumesa ku partida e ten senpri kel sonhu dipôs di rigrésu. Nton, tudu kes eixu staba la, nu ta ben retoma-l en forsa. Nu ta ben retoma-l en forsa, nu ta ben kria un ajénsia di mobilidadi pa pode kunpanha di forma komu merese es prusésu, di pértu. Pamodi nos nu ta odja ma é normal, enbaxadas ka ten es kapasidadi di lida, di faze kel jiston di kotidianu, di bairu, e ka ten el. E ten txeu kistons diplumátikas, konsularis pa e trata. Nton, es ajénsia di mobilidadi é pa kel-la. Pa ben faze pa nu ten un instrumentu institusional ifetivu di kunpanha, di jeri, ki é pa nu pode finalmenti ben da a diáspora kabuverdiana kel Não, lugar di pa pon distaki ki el trabadja merese lá. nes prusésu Pa di pon konstruson di Kabu trabadja Verdi. lá. Muito obrigada, Sr. Francisco Carvalho. Boa sorte e muitos sucessos na sua nova missão. Obrigadu. Boa noite. Gente, Continua, continuando neste jornal. gente, Agora vamos ouvir as reações dos partidos nas legislativas. No, nhos ki obi. Depois de 10 anos no poder, Ulisses Correia e Silva reconheceu a derrota do MPD nas legislativas deste domingo e anunciou a saída da liderança do partido. Num discurso marcado pela serenidade e pelo apelo à estabilidade democrática, o ainda primeiro-ministro Não, felicitou o gente, vencedor N ka das sta ta ben, eleições N ka sen e perde tempu prometeu kes uma nau. oposição responsável. Nhos obi li. 10 anos depois de chegar ao poder, Ulisses Não, não é aquele cozinha, mas vale a pena. viveu ontem à noite o momento político mais difícil da sua carreira. O Jer ainda desoriente. primeiro-ministro assumiu a derrota do Movimento para a Democracia nas eleições legislativas e Hoje esses anunciou a rostos. sua saída da Rosto liderança de do quadrilha. partido. Queria também de afirmar que, perante os resultados, o que é óbvio, é esperado que o presidente do MPD apresente a sua demissão. Eu não vou colocar o meu lugar à disposição, eu vou pedir a demissão enquanto presidente do MPD, eh, para que, em convenção eh, do partido, se possa eh, escolher um novo presidente, os novos órgãos, os novos dirigentes e fazer o MPD entrar Dja bai. numa fase porque nós temos que passar o testemunho, porque as pessoas passam, as instituições continuam e é bom para a democracia que o MPD continue a ser um partido forte, mesmo perdendo as eleições, é só ver que continuamos a ser uma representação significativa da sociedade cabo-verdiana e foi expressa nas eleições. Perante militantes e dirigentes do MPD, num ambiente marcado pela emoção e pelo silêncio, Filme dja Ulisses kaba, Correia gás Silva dja kaba. reconheceu que o partido falhou Tudu nos algen grandes skrebe objetivos rua, destas eleições, skrebe vencer o rua, escrutínio e pa continuar à rua, frente da governação do país. pa tribunal, Claro que depois do apito do pa árbitro, kadia. os resultados são aqueles que são eh, o, o apurado, nem sempre aquilo que é o nosso desejo, aquilo que é o nosso objetivo, as metas que definimos, nem sempre são conseguidas e neste caso não foram, não foram Olavo sa sen conseguidas. mural. Portanto, eu, eu acho que aqui o Olavo, fundamental é filme dja kaba, ir ka? para frente, eh, Joana Rosa, fazer tudu kel papia ku eh, ta as papia, devidas troka boka, rabida reflexões boka, pa li dja daquilo kaba, que tem ka? que ser eh, melhorado a nível da própria organização, estruturação Gente, do partido. N ka sa ben pos. Num discurso N sa ben fitxa nha tilifoni pamodi este líder de N kre fla nhos un koza mui inpurtanti. Manhan go ka ten nun live ki ta pasa frenti di interu di mpd. Manhan, N ta ripiti nhos, manhan nu ten un live ki é enteru di mpd. Dja N ten, dja N faze 3 anu ma fotu kaxon, fotu mpd ten kadera pizadu propi. Mo mpd ten kadera pizadu. Dja N faze-l 3 anunsiason, Samo aeroportu di Santu Anton, 3 lansamentu di primera pedra. Dja N fazeba el antis, es fla-m, Alex, dia 17. N faze dia 17. Oji é pa N fazeba, N ka faze. Ago manhan, ku grasa di Deus, é ta, N ta faze-l 4 óra di Amérika, 7 óra di Purtugal, di Kabu Verdi, 9 óra di Purtugal, 10 óra di Fransa. Interu di MPD. Nu sa ta ben enkaminha mpd pa se koba. Mpd ma di Ulisses Correia Silva. Pode ben nase un novu mpd ku pesoas novu. Ago kel kel mpd ki sta la nu ten ki intera-l. Pamodi nu ka pode dexa mo el ta txera podri. Ok? Ago djentis, pa mostra algen di mpd un kuza. Só pa es tene noson. Xa mostra nhos un puder, ok? Algen di MPD, nhos pensa ma e voz di povu é psikopata ki nhos txoman, ka? Nhos txoman di psikopata, ka? Xa mostra nhos puder di si psikopata antis N fitxa li. Xa mostra nhos puder di psikopata antis antis di N fitxa live. Djentis, manhan go N tene live dodu propi. Manhan go ta txoradu. Manhan ta dadu taki. Manhan ta dadu taki. Manhan pa algen ben ku silensinhu ma ta dadu taki. N tene Ulisses ta txora. N tene Ebon ta txora, N tene monti des ta txora. N tene ti múzika des pa sai. Live di Voz di Povo mais uma vez. Xa-m bai li ki nhos ta pode odja. Live di Voz di Povo nu termina oji ku 30 mil diretu na live. Mo mi N ka se kuze ki Voz di Povo tene propi mo. Kel primeru live di oji nu termina nu sa ku 36 mil. Kel-li N faze di palmanhan. Kel-li ki N sta na el, nhos odja, nhos obi. Tudu kes algen la, ses fotu ten ki bai na tilivizon, na jornal, diklaradu, purki lei. Nhos obi. Tudu kes algen la, ses fotu ten ki bai na tilivizon, na jornal, diklaradu, purki lei. Nhos obi. Gentis, tudu kes algen la, ses fotu ten ki bai na tilivizon, na jornal, diklaradu, purki lei. Gentis, tudu kes algen la, ses fotu ten ki bai na tilivizon. Gentis, kuza sta bedju, nhos odja li. 30 mil i 300 algen na kel live li ki N sa tirmina gosi li. Xa N ben dispidi di nhos pa N fla nhos pamodi N ta agradese nhos tudu ki sta li i ki nu ta kontina ki agora é luta pa kasa bandidus. Ok? N ta torna pidi nhos. Manhan, 4 óra di tardi, 4 óra, não, manhan, para. Manhan ka ta pode, mo. Não, manhan, é ka manhan não, para. Manhan ta okupadu, manhan ta dia inteiro, manhan, manhan, manhan ka ta pode fazer live. Ka ta pode fazer live manhan não. Manhan ka ta fazer live, manhan, manhan tem compromisso. Manhan tem compromisso. Live di interu tem ki ser ti quarta-feira. Nu tem ki poi MPD na gilera, na, na friu, pa nu guarda-s korpu, ki é MPD di Ulisses, pa nu pode intera-l quarta-feira. Pamodi N ka ta pode intera-l tersa porque N ta sta okupadu. N tene kuza di faze. Nton, txau, txau, txau. Deus ku nos, gentis. Un Cabo Verde para todos. Viva Francisco, viva nos líder, viva PAICV, viva Cabo Verde, viva povo, viva diáspora. Tchau, tchau, Deus ku nós. Tchau.